Kaganv hei ni kumna tatna bam the, kummei zaeng ruina. Taanv kahawmei lu hei kumna suan khou twna kumna ning e, hymdaih lu khou kasing, 363, 363. Neihla zaeng gay o, kaipouc khou tu. Mi tei suan, taanv kahawmei lu khou thei ni tuang. Taanv, taanv lou nimei tuang. Ravsuai nina, ravsuai laalou nimei tei. Thei lou e. Lu tiu how lou ngammei thei, muayna ding thau, chakhwang swna ding thau lou khou. Mi guayna kabam kabam kasi suilou kan e, tei tei pi bang kalou tei abian khwan khwanna kalumlou kan the, kalumlou khou. Nthanmei, nthanmei, nthanliangmei Ravguangc, guangc kaguayna kaipouc, Poubauhmei Ravguangc ta thuanc ku e. Asei, Chaengdai Namvzwan kan patpui ngai asei laatowna bammei hei, Pu Ravguangc tuang zauzian ta kanganv thay mak thuanc ku pi tuang the. Kalam thu asei hei, ngai riumei tuang, taanduan tei kai nimei khuang ding khou Poubauhmei, aniu pumna nu guay, aniu tuang duan guay, aniu tuang ramh kaguayna tei kai nimei tuang duan guayna hei, Pu Ravguangc nang baanc khou ntaanv silou pi tuang the, nang rui sinswlou o. Aniu kandih tuang pum, kandih tuang zat tei pum swna lung pi zaeng khou rui, aniu pumna nu guayna Khrista Jisu nang khou tii gualou mak khou, nang rui swn thalouna, suaihiamlouna, mi tuang ntaw tei kai nimei tuang program duan guayna hei nang khou nselou pi tuang the. Mi tuang taanduan khou zaylouna bammei pu ru khou ni Poubauhmei Ravguangc nang rui nkhalouna, nang rui dingduanglouna meic nunc khang kage naimei, Meic nunc rui na chwnmei khou zay lang mak khatni nang khalou o. Hei na ram mak ge, lat sa nimei, lu swan nimei, azuh ni naina bam e. Mi guayna khou ni asei, tei kaina bammei lungc khou, kagak khang nammei tuang mei nga nthuihna, gayna, nang ta thuanc kuna, sasuai ngam nuh khang, Pu Ravguangc nang tuang tikauh tuang Bumaengh Nthanmei thau gayna, bam duanglou khang nang khou kalum manei tuang the. Nthuk diakna Poubauhmei Ravguangc tuang latkaeng gaymei, aniu khang pari bungc bau nimeipu ru khou ni, Pu Ravguangc nang tuang Bumaengh Nthanmei thau gaylouna, kage naimei chamdalouna bammei tuang latkaeng guayna hei, meic nunc khang nthuihna dinc pat ngam khang, chamdalouna bammei guayna khou nang rui kaziaulou khang, nang khou tiiguloumei tuang the. Guanglouna bammei maansei kathuicna tuang lungning guay ni, lungning kakham landai laalou lana, Ravguangc tuang latkaeng gaymei, kabah namei nthukmei tuang latkaeng dinc patmei kan khou aniu chulou loulou lana Bumaengh tuang panty khou, kaluan thaumei tuang panty khang nang rui tiilou o twna nang khou kalum manei tuang the. Pu Ravguangc, tau hei takai nimei tuang duan kaguayna hei nang khou nsinloumei tuang the. Nang rui kahaw khou rui thauna aniu khou takai nimei tuang kamung kaguayna khou, aniu khou sisuai khamnammei tuang mei, nthuihna maninma, suaihiam laatowmei khwang ganv tiswlou khang nang khou kalum manei tuang the. Seina ram e, thuan kadau takaina ni bam puni, mi guayna khou ni Pu Ravguangc nang rui kaziaulouna, mi tuang asei kanpaymei tuang ngai khou rui na, suaihiam laatowmei, nang ta thuanc kumei, nang ram gay mathiuna laatowna, nchunzaenghmei tuang namzuan swna bam khang, Pu Ravguangc nang rui meic kathuicna ru khou ni nang suaihiamlou o twna Pu Ravguangc nang khou kalum manei tuang the. Ntau takai nimei tuang duan guayna hei, kahowmei khou rui thauna katuan nganvna nang rui zay sualouna, suaihiam khwang ganv tiswlou puni khang, aniu khang rui thaylouna ringcthau dat kamei aniu Pu ringh bam kaipouc Nazareth Jisu Khrista zanc khou mi guayna khou suaihiamlou khang, khalou khang kalum mak huayney tuang the. Amen. Praise and worship team khatni kat guloumei tuang ravsuai tiilou kamei aniu tuang deacon kaniw guay ruc khou Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw kandi o. Kumna aniu tuang program hei, mi tuang service hei nthuihna gayna takai puni the twna lwm gay the. Kumna aniu tuang service tuang schedule hei takai nimei tuang duan hei, meic guayna program hei ni sintowna bam ni nai gay khang the, sintow bam ni nai bam khou ni nuh the, zaeng ruina participants nunc guay tei kumna thayna chamdalou khang tei, chamdan gay khang tei, ai mathangc mathangc swna mi tuang program hei kasuakna paklou ni e. Kumna taanv duan lan patmei tuang taanv duan ti thu kumna luailou kan the. Kumna mathangc khou takai dat nimei hei Ngai Riumei Latsa, Kadizuan Gangmei, Chairman, Chengdai Namzuan Baptist Church, Chengdai Namzuan Churches Council and Pastor CBC, Chengdai Baptist Church tuang e. Kumlana mi mathangc khou ruina tarey kamei nunc ta ningtowmei ganv, mi tei John Panmei, Pastor, Ramlaluang Baptist Church. Mi ta luailou kani thei, Riumei Lamlu, mi tei Women Society, Chengdai Baptist Church. Duangay Latsa, mi tei aniu tuang chairman ganv padeih khou ruina kumna kaganv laalou puni. Reyliangmei khou Ramkui Pamei, chairman Bumgayzaeng. Kaneimei khou KV Kiuri Nganang Gonmei, chairman Kahuluang. Kathumhmei khou Dimthaurey Panmei, chairman Chengdai. Padeihmei khou Kiuzinnang Panmei, chairman Ramlaluang. Kumna kaniw ganv padeih khou ruina Duangay Latsa tei kumna kingtow cham puni. Mi ta luailou kani thei Nuhgaymei Lu, Ramlaluang Baptist Church Square. Mi ta luailou kani thei Duangay Latsa, Chengdai Lun, Nagaland. Mi mathangc khou tei Nuhgaymei Lu, BYF, Kahuluang Baptist Church. Bible chiam palou pamei Chunthuiguangpou Gangmei, Deacon, Bamgayzang Baptist Church. Mi tei luailou puni thei gaychamv aniu tuang speaker khou na guanglou puni the. Latpy tei kuakloumei. Kumna pari ganv tei luailou kani thei presentation ganv nai e. Kumna mi tei luai kani thei piangmei lu, hymdaih lu, number 377, kuakloumei Chuzaengleng Ngam, mi lu tei meic guayna suanlou puni. Suan lana dungc kailou dat kani tui thei piangmei ravsuai, ravsuai nimloumei tei Mathiu Huayney lana Singkhiu Khwanang Phoumei, Pastor, Singkham Baptist Church, Imphal, kamei ruina nkhamhmei amen tiilou kani thei, kumna sai tuang zingbangc tuang service hei kumna luailou puni the. Kumna tau thu ngai riumei latsa tei kaganv kumna tiiloumei tuang the. Singdaimei nac nunc guay, singdai zikzei nac nunc kaguay tei, gaymei tingzin, Ravguangc hymdaihmei sw kandiu o. Singdaimei nac nunc kaguay, singdai zikzei nac nunc kaguay tei thuakloumei Ravguangc khatni Passover celebration gayna tiguang tangc thuiloumei Ravguangc ta reyliangmei khou thuanc kumei ndauhpui tuang e. Kaneimei khou aniu rui chakhwang swmei, aniu khang chamdin pouc swlou nimei, kazanc rav mak nga samei ganv khou Reverend Daisok Panmei, Senior Pastor, Miami Baptist Church, USA, kata ni kumna chakhwang sw e. Thuanc ku e twmei tei kumna salou ni e. Kumna aniu tuang pastor nunc, amu nunc, khatni leaders nunc chakhwang swmei, aniu government tuang officer nunc mpeyna nai e, guanglouna bam e, khatni chairman nunc, officers nunc mpeyna guanglouna bam e, kaniw kaguay tei ni kumna Ravguangc zanc khou ruina thuanc ku e twmei tei kumna salou ni e. Khat ruina, heikumna sei, Assam, Nagaland, Manipur, khatni kabam baih baih thangc ruina, mi tuang khum ngai khang meic hei chumei guang padiklouna bam the. Nangniw kaguay tei ni Ravguangc zanc khou ruina chakhwang sw e. Ravguangc zanc khou ruina riulou e, champou e. Guang tangc thuiloumei khang tei ni thuanc ku the twmei tei ni kumna salou nimei tuang e. Apui apu swmei, Christian chana swmei, Christian tanpui swmei, hei zumei guanglou bam gaymei kaguay tei nangniw ta akhat akhat swna baanc nin sok towlou ngam mak khe. Meic gayna guang pui zaeng khou ruina, committee zat thangc ruina, nangniw ta Ravguangc zanc khou ruina salem ti e. Thuanc ku e, chakhwang sw the. Khrista zanc khou rui nangniw tei nzian e twmei tei ni kumna kaluaina salou dat ni pi tuang the. Heikumna sei aniu mi tuang khum ngai guangmei ganv khou, sei aram Chaengdai original swmei tuang kailuangc khou guangmei ganv khou, nangniw khou guang tang makmei, guangmei ganv khou tu zauc mak khou rui ni, ram gay tu ta zilaeng khou rui puni, nangniw khou guang tang makmei tuang mpeyna azuh ariu puni the kumna sini, meic guaynamei tei aram di the, akailuangc di the twmei tuang nzianmei tei ruina ngamlou lana akhaeng chamlou khou twmei tei ni, sei kum bam gaymei guay khou tei kumna salou ni pi tuang the. Mi tuang khum ngai hei meic guayna ngai chuyna, neihlana, Ravguangc hym thuanna meic guayna ngai khou twmei tei kumna salou ni e. Meic guayna mi tuang kaanv patpui tuang ngai tuang suaihiam hei meic kathuicna laatowna tadatmei sw khou, Ravguangc hym thuanna, neihlana meic guayna ngai cham khou twmei tei ni kumna salou ni pi tuang the. Ravguangc tuang bumaengh ruina meic kathuicna ta lamluailoumei sw diu, kasuloumei ni sw kan diu twmei tei kumna salou ni e. Thowkumhmei, swmei nuhmei, ryanramei katuangmei, lungning tuang purit phungc bam guay tei ni Ravguangc ruina healing swloumei kan sw kan diu, khatni luak ganloumei ni sw kan diu. Nangniw tuang swnu kaguay tei ni Ravguangc ruina tigayloumei tuang sw kandiu twmei tei ni kumna salou nipui tuang the. Heikumna local khou bammei kaguay ta ni kumna salou ni e. Heikumna sei guang bammei kaguay hei aram chaengdaimei nac nunc, aram chaengdaimei zikzei, sei mi tuang kailuangc original swmei tuang kailuangc aniu pupouc, poupey nunc nana lungcsuina lungcloumei tuang kailuangc khou guang dat bammei tuang the. Kumna taguanglam ganv khou nang kai khou ni khatlou bam nuh e, nang kai khou ni tarualouna bam nuh e. Kum ganv khou local khou bammei nunc kaguay, aram hui Dilung khou bammei kaguay ni riusuina riulou o, kaniw tei siamrui sasuina ni swlou o twmei tei kumna salou ni e. Guang bammei arammei nam nac nzianmei kaguay khou ni kumna salou ni e. Hui tangakmei ganv khou kaina bammei kaguay tei nang kai the, nang pu kai the, nang kaina kai the, nang sai kai the. Rav pi tuang maeng a, nangniw khou tuni zang nimei tuang nai puni guangna kariu karianna tu tho. Tabui tuang talou nimei tuang, ramh e thei nangniw paeng ta nimei tuang tabui bui tuang nai puni, mi kaguay ta nangniw rav pi tuang maeng a, akai di the, akai luang e, akai kaikhunc e twmei tei nangniw zu zuna bamlou pu o twmei tei kumna salou nipui tuang the. Heikumna guangmei ganv khou, zilaeng khou, pheybaanv khou guang tang makmei ni azuh nai bam nuh e kum sini, nang tuang nzianmei tei ngamlou lana sei mi tuang kailuangc guang datmei hei ramh guayna gay the twmei tei meic guayna khaeng chamlou pu tho twmei tei ni heikumna kaluaina salou dat nipui tuang the. Aram khou hei tingkum khat khat tu heikumna nsu hak mak bam tuang e. Kummei tiki sei kum 2025 January hei pat tiki nsu ni nsu hian ngua tuang. Heikumhmei ni nai the kum zaeng khou rana pheybaanv hei ni kage naimei nai puni kumna aniu tuang leaders nunc kaguay tei contact lou dat lana ni kumna adjust sw bam dat ra khou twmei tei ni kumna kaluaina salou dat nipui tuang the. Gayna sa khatni thay mak khe meic guayna tei Ravguangc zanc khou rana riulou e, thuanc ku e, champou e twmei tuang latkaeng e rui kum salou nipui tuang the. Guangloumei kathuic khou, mi tuang kailuangc khou guang tangloumei kathuic khou, Ravguangc tuang chuzaenghmei khatni Passover celebration tuang suaihiam hei nthuihmei ntangmei timei kathuicna khou naimei sw kandiu, tiiloumei sw kandi tho twmei tei mi tuang latkaeng hei kumna salou nipui tuang the. Heikumna sei kumna guang dingloumei ganv khou hei kumna ai ramh kiak khatna khang a kumna talou nimei tuang nai the. Sei aniu khang chamdinpouc swlou punimei, arammei na the twna sa twna kai ram mak khe. Arammei tuang zaibang, aniu rinzianmei, aniu tuang oja, Pastor Deiso kazanc rau mak nga samei ganv khou, kung nga samei ganv khou, Senior Pastor, Miami Baptist Church, USA kamei hei du thei ngai kumna bam bammei tuang e. Kummei tiki nang pou ram khou kaanv patmei ngai ngai puni the. Nang suai mak nga guanglou mak tu nuh mak khe twna ui thang bammei ti hei kaulou twna kamei ni neihla neihlana kapou ram khou guanglou nina kumlouna sei guang tangloumei khang ta heikumna aniu tuang speaker ta thuanc kuloumei khatni kakhang ramh kiak katina khwan sini tiilou mak ge tui thei mei lungning khou pian makmei, nungai makmei tei kumna nai the. Kum zaeng khou rana biumei tuang ramh ge kummei tiki nang ta aniu nzianna bam e, nang ta aniu kailuangmei na khat swna bam e, ningkungna bam e twmei tuang puat kiak nga re sei kumna tiilou ni twna heikumna chamdalouna bam e. Heikumna sei kata contact swmei ganv khou tat tang ani sw mak ge, phone khou na ruina kumna alam a kamei ni guang tanglouna nzianmei tuang pary tei na khat ni kumna raclou the. Heikumna kata tei kumna thuanc ku the twna salou nipui tuang the. Kumna aniu tuang speaker ta, aniu tuang pastor tei nzianlouna namei sini kumna mi bam khou dinglou pu tho. Mak guayna ban hiulou khou. Mpeyna thuanc ku the, mi khou ruina atuang ganv thu kumna luailou kan ni the. Mathangc khou tarey kamei nunc ta ningtowmei ganv hei, John Panmei, Pastor, Ramlaulung Baptist Church kamei rui na kaganv palalou dat kani tho. Reyliangmei khou Passover Ravguangc ta thuanc ku e, kumna kaneimei khou kaluai de lana Assam, Nagaland khatni kabam babaih thangc rui, cities kabaih baih thangc ruina guanglouna bammei nunc kaguayna ta thuanc kumei khatni thuanc riumei meic guayna khou kumna mi tuang salam tiibi tuang the. Heikumna aniu mata khatna khwan sini aniu pam khou bam makmei aniu poupei nunc, aniu kaina nunc, aniu sai nunc, tarey kamei nunc kaguay ta aniu mata khat hei ningtowmei tuang swna aniu takei khang heikumna mata khatna aniu laa khang sw kho. Heikumna aniu sei Passover ngai ngaina bammei hei Khrista ruina thuak paloumei tuang, aniu kaanv paloumei tuang the. Kum 1935 khou Pou Riubiang Panmei chaengdaimei na swna kamei ruina Christian sw parey liangmeipu the. Kumna kamei kum 1935 khou kamei Christian hei sw pat lana June tarik 20 nungc hei 1935 khou kamei hei duiluploupui tuang the. Hui tei ruina church hei mi tuang phuamling hei lingthauloupui tuang the. Poubauhmei Jisu Khrista tuang phuamling hei aram chaengdai khou lingthauloumei ganv khou taw hei chaguang e tw thei tingkum hei rescue tang the. Kumna tangna bammei lungc khou hei mi bangc khou tei takeimei ganv khou kaniw ruina church hei kumna lingthaulou the. Kumna pastor, deacon nunc swloumei, church tuang simrui swmei katuang bai baina department baina kumna youth khou, BYF khou, ramei thei women khou, khatni chabuan nunc azuh mpeyna leader nunc kaguay hei talouna khaenglouna kaniw guay paan khou ruina nsei hei aniu mi tuang Passover ngai hei ngai towna bammei tuang the. Kumna ai gayna thu pa lak khe kummei ki pastor swloumei nunc tuang list na thu ai kumna palou ni e. Reyliangmei khou Gunziang Hiamang Nganvmei pastor, Ngankam Lakpou Gangmei pastor, Kairuang Sinang Panmei pastor, Kiubaumang Panmei pastor, Khiusuang Dinang Panmei pastor, Zaluang Gangmei pastor, Pougodin Panmei pastor, Biuluat Sinang Rongmei pastor, Namluai Panmei pastor, Lianniang Phoumei IC pastor, Rathaipou Phoumei pastor, kumna aniu church denomination ni baina ni kumna nai e, kumna Catholic Church ni nai bi zaeng khou ruina catechist swloumei, Linggi Zinang, Peter Gangmei, Hudinnang Thomas Pamei, kaniw guay ruina khaenglou lana mi tuang phuamling hei kasiamhloumei tuang the. Kumna mi bangc khou leader department mpeyna kumna naina bam e. Kaniw guay hei mi tuang mbaanv kandih khou bam mak khe. Pu Ravguangc bam hei nzuanna ta kan the. Kummei zaeng khou ruina kaniw guay ruina laklouna taloumei paan khou rui nsei aniu towna swmei nunc kaguay hei kathay latuna bammei tuang e. Karam gay tei aniu ruina latuna bammei tuang the. Kaniw ruina ryanra khaengloumei kaniw hei chakpui ganv khou aniu pakei kamei nunc guay tei zauc ganv khou latrik latsu zat thangc qualification hei kauh hak mak ge. Kaniw hei pa thaymei pa zu ding dingmei tuang ni ramh e kummei ki kaniw hei lwmloumei khou ntipmei ravchaptatmei tuang panty sw tibi zaeng khou rui nsei hei aniu mi tuang Passover ngai hei ngai towna bammei tuang the. Kumna kaniw ruina thei han bam khwan e tw thu aniu heikumhmei tuang khum ngai hei ni ngai tow la ni tuang e. Kummei ki kaniw ruina khaenglouna Khrista khou nganglou lana kaniw tuang panty hei mut kei kumpui paan khou rui nsei aniu katow kana swmei nunc kaguay, lungcthau datmei nunc kaguay hei aniu katuang thay tei latuna bammei tuang the. Kummei zaeng khou rui nsei kaniw tat kan the. Aniu bam khou bam mak khe, aniu puchai swmei, aniu kaina nunc swmei, ravchap tuang taanv khou mpeyna taloumei nampouc dipouc swna bammei nunc kaguay, ravchaptatmei nunc kaguay kandih khang phuamling khang talou lana tat kamei azuh nai e. Mi nunc kaguay tei hei sei aniu bam mak khwan sini, aniu lungning sing khou kaniw ruina ding the, kaniw paan khou ruina aniu sei kakhum kangai sw bam ning the twmei tuang lungning ta aniu nailou khang, chaklou khang nai e twna kumna salou ni tuang e. Thukna kaniw guay hei aniu bam khou bam nga bam khwan sini, kaniw tei hei chakhwang swlou khang, chakhwang sw biu rapmei tuang hei aniu hei kumna nai the. Kum zaeng khou ruina aniu mata khat meic guayna kabam kabam khou ta ruina dingthaulou khou, aniu second, minute hei mata khat khwan sini aniu chakhwang swloumei tuang lun tei kumna lialou khou. Kumlou tang kanei tei aniu meic guayna khwan pana aniu guay kalum cham khou. Kumna kariangmei amen tei thu azat thang ruina amen tei kumna laaloumei sw puni. Meic guayna mata khat rip rim kailou khou. Tau thu aniu meic guayna khwan pa lana kalum chamlou khou. Kaniw paan khou ruina ramh guayna hei gayna aniu sei kathay laa tuna bammei tuang the. Kaniw bam mak khwan sini kaniw tuang bumaeng khatni kaniw hei aniu lungctow dai dailana bammei, kakhum kangai swna bam hei nangniw paan khou rui ding e twmei thuanckumei tuang ravsuai ta aniu meic guayna huayney cham khou. Huayney lana kariangmei amen thu azat thang ruina amen tei laaloumei sw puni, kalum cham khou. Ngamparimei aniu Pu Ravguangc, nang ta kaluai dat lana thuancku e, aniu ryanzianmei, aniu poupei nunc, aniu pou swmei khatni hei na ramh nga aniu puipu swmei, aniu chana puna swmei hei na ramh nga leader azuh kaguay hei Poubauhmei Jisu Khrista nang zanc khou rui khaenglou lana, sei mi tuang Passover tuang mung hei sei laeng palouna bammei hei kaniw paan khou rui e. Poubauhmei Ravguangc, nang ta kanganvmei nga thuancku e. Kumna kaniw guay hei sei hei bam mak khe, mbaanv kandih khou mpatlouna ta kan the, nang pam zuan kan the. Kum khwan sini sei lungc a bammei maansei kaguay hei, katow kana nunc guay hei karam gay khatni kathay hei latu towna bammei tuang the. Heikumna Poubauhmei Ravguangc, sei kaniw bam mak khwan sini, Poubauhmei Ravguangc, sei mi tuang bam khou hei kaniw bam the, kaniw tuang kheiliak, kaniw tuang taanv, kaniw tuang lungning ta aniu guay ni bam cham bam the twna sei aniu Passover ngai hei ngai cham kei puni the. Heikumna Poubauhmei Ravguangc, nang rui taanv dai taloumei khang tei ni thuancku the. Nazareth pu Jisu Khrista zanc khou huayney pi tuang e. Amen. Dungc kailou dat pu tho. Mpeyna kaluaina thuancku the. Welcome address swloumei khatni church administration khou bammei nunc, tarey kamei nunc ta condole swloumei tuang, condolence tuang kaganv hei zayloumei aniu tuang pastor nai ru khou Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw kandi o. Mathangc khou takei dar khou, ntau hei aniu alamloumei, lam gaymei tei kumna aniu zauc tow puni the. how tow puni the. Kumna riuloumei tuang lamlu tei Aram Chaengdai Women Society zat thangc ruina kumna mi tuang kaganv tei kumna laalou pu tho. Ravguangc hymdaihmei sw kandi o. Rammeipui nunc ruina riuloumei tuang lam khatni lu tei meic guayna khou alam suina lamloumei, swan suina swloumei, kaniw guay ruc khou Ravguangc tuang suaihiam buna tiiloumei sw kandi o. Kumna mathangc khou takei da khou, ntau hei duan gay lasa kaganv tei kumna kai the. Reyliangmei khou, Ramkui Pamei chairman Bamgay Zaeng, kumna kaneimei khou KV Kiuri Nganang Gonmei chairman Kahulong, kathumhmei khou Dimthaurai Panmei chairman Sengdai, padeihmei khou Kiuzinnang Panmei chairman Ramlaluang, kaniw ruina mathangc mathangc swna mi tuang kaganv hei kumna guanglalou khang kaniw khou kum kaganv tiiloumei tuang the, ai pat dat mak sini. Reyliangmei khou aniu Pu Ravguangc ta thuanc ku the. Kazaeng thu, nsei Passover kan pat pi ngai chaengdai, kata, kakai twmei chaengdai namzuan, zikzay kaguayna ta, khatnina Assam, Manipur, Nagaland kaguayna khou kakun kakuai lungc bammei azuh kaguay ta kan pat pi ngai khou guanglou tho twna, meic guayna suaihiam laa di kho twmei loumei khou, guang suina guanglou bammei guayna ta kaluaina thuanc ku e. Ravguangc rui suaihiamloumei sw di tho twmei latkaeng salou ni the. Ramh thay mak ge kummei tiki thu, chairman na thena sw bam damei thu, duan gaymei la salou o tw pi thena, guang dingpui tuang the. Program ta tinthuiloumei swna guang dingpui tuang the. Kazaeng thu, aniu duan gay nimei twmei thu, Ravguangc khou rui duan gaymei laa tow nina the twmei salou ni the. Aniu pupouc nunc rui chaengdai khou chakin gayna lungc bammei ta, Khristian swna kaniw rui lungc patloumei paan khou rui, ryanra akhaeng a kaniw ta latsi latrou ni azuh sa kan the. Kum sini akhaengloumei paan khou rui, nsai nang aniu suaihiam la khang guang bam tuang the. Mi ni kaniw akhaengloumei twmei hei, Jisu Khrista rui ryanra akhaeng a theicloumei paan rui aniu Jisu ta lwmloumei guay thu thei sini ring dat puni twmei tuang machun ta aniu khou nai bam tuang e. Heikumna sei ni aniu duan gayna lungc ni tu tei thu, Ravguangc khou ramh nga chaengmei ge. Nang khou naimei khou, nang khou gatna ramh guatmei tuang maeng a lungc pw khou, nang khou neihlamei duan gaymei nai puni. Mi kiu nai nimei ki tabui thai rui nai nina, Ravguangc rui tiilou mak ki thei, nang khou nai ni tuang e. Hei zaeng khou rui lwm o, Matthew khou hyloumei ta, Ravguangc lat khou, 6, Matthew 6 khou 33, 30 khou hyloumei ta, reyliangmei khou nchumhmei le Ravguangc guangcdic phu o, puat kaguay tiilou puni twna Ravguangc lat khou salou e. Mi ti kumna nang duan gaymei la ni tu thu, Ravguangc khou, Ravguangc guangcdic nchumhmei le Ravguangc guangcdic ta reymei khou phu ti thu, nang khang ramh guatmei tuang maeng a tiilou puni the. Nang khou nai ramh ta duan gaymei ti di the twmei nai the. Hei zaeng khou rui duan gaymei lat tu tei thu, mi hei kabangbi thung the twmei hei ai salou ni the. Kumna kaganv tini sa thay mak ge, kummei tiki thu sa gay khang ni katina tiilou tu kum the. Sa dui na ro twmei tuang program kumna ti rui ni salou the. Kum theni sa thay mak sini, kakaeng khat kanei sa salou the. Ning paymei nai bam gay sini, sa gay tini, thei thang khang, ganv sa khang rau ni kum dat tu thena, sa dui dun nana salou ni mei the twna, thadingpui tuang the. Kumna ramh guayna khou, aniu pupouc rui ryanra akhaengloumei paan rui sei duan gaymei guang bam tuang the. Mi ti kumna aniu ramh guayna aniu khou nai tu rana pat pw khou duan gay puni the. Mi hei nai nimei thu Ravguangc khou rui nai ni the. Ravguangc guangcdic nchumhmei le, guangcdic tei phu pw khou nang khang ramh guayna nai puni the twmei lat rui, hei, thukmei swna mi lat rui salou nganlou puni the. Kumla tw lina, nsai guanglou bammei Assam, Manipur, Nagaland, azuh thangc rui guanglou bammei guay hei, khat le khat ta nsai howlou the, thaylou the. Nthuan kadau padat kani tu thei, nang ai thay dat ni tuang the. Kummei ki thu talou taguang pu kathuic khou, thay gayna thay bam khang, ami chaengdaimei na tike twmei thay bam khang, lat rui symbol swna sw bam kho twmei latkaeng e rui salou ni the, kariangmei khou. Twmei thu, kariumei bam kathuic khou, ramh ki ta latsapui bam kathuic khou, nang latdiu thoulouna talou makmei kummei khou, naimei khou, tabui sw tuang charui nang tho, cho, sw tuang charui twmei latkaeng a thu, nuh e tei thu amei latkaeng a thu maan mak nga salou na ro twmei hei atuang request the. Kummei tei tei amei chaengdaimei na tike twmei sui guang puni. Mi akhou paymei akhat pari khatna khat laalou ni, paan towmei zaeng khou ra salou ni tuang the. Ai Nagaland ngang zan mak ngang ra ke, Nagamese ra sa ngam ra, ai thu thay mak kha, aphum ren ruai kum tuang the. Sw thay suang thay bam ki, meic ganv khat kiu, ta ruat anei taanv chana nruangmei la kiu kum sana ruat pari ra kai tuang. Lamhan si khou rui Jalukie kaimei da khou kiu kum pari rana ta kai ke, taanv tam dat ni ra ke, nang ata tei thow ramei e na ning bo, tw puna, nang lat kummei tei thu, dailuangmei khang thayna ai ning bam the. Nang ni chaengdaimei khang the ni, tw puna, o, chaengdai khou thu lungc the ki, khou kaeng lungc, bam gay zaeng kailungc dat bam di tha sa thu, twna ai kumna salou e. Nang ni datluamei khang the ni twna sa tiki, anei kumna khat khat tei kumna lat khou rui kumna thaylou e. Mi ti kumna sai ni, nangniw lun ta howlou nganvmei khou rui taanv puni the. Kiu thu lat rui symbol sw e tw the. Ram bam kariumei bam khou swtuang charui twmei na thu sa bam ti the. Ami chaengdaimei na ti ke twmei thu confirm sw puni twmei ta atuang machun the. Mi lana thu kadilou thena salou tuang the. Sa kei sa kuna salou tuang the. Sa ni sa bam thay mak khe. Kapaeng ni ding bam zat tei mak twmei thu, la ni sa bam thay mak the. Meic guayna ta thuanc ku the. Reyliam khou aniu ta damcloumeipu Ravguangc ta thuanc ku the. Kaneimei khou asei tuang aniu Chaengdai Namvzwan tuang Passover ngai khang aniu rui chakhwang swmei, aniu na swn sa ni the, aniu kana nunc sw ni the. Ravguangc tuang gaychamv guang salou o tw twna aniu tuang speaker sw khang ta guang dungclouna bammei kazanc rau masa pa khou daicsuangmei akhatni baihbaihmei zanc ta gayna sa lak khe, kaganv tei bam zaeng khou rui hei nunc guay tei ni kumna Ravguangc zaeng khou rui thuanc ku the twmei lat rui kum saloumei tuang the. Kumna sei aniu Passover ngai khang ryanrana tana bam bammei, meic kana nunc swmei, meic taw swmei, nam kathumh padeih tuang, pangu tuang, Namvzwan tuang church ta palou e the. Hei guay rui na Passover ngai tuang khang rui ta ryanrana pang a talou pi zaeng khou rui asei aniu meic guayna guang kariuna bam tuang the. Hei zaeng khou rui kaniw guay ta ni thuanc ku the. Heina ram nga baihbaihmei tuang khou, taanv baihbaihmei tuang committee khang tabui bui tuang kaguayna thouclou raengclou twna meic guayna piu suina piuna, taanc suina taanna bammei guay tei ni kumna zat thangc rui ni meic guayna ta thuanc ku the. Nangniw paan khou rui asei pi tuang program khou aniu hei nthuihna sei riumei tuang service khou guang dungc khouna bammei tuang the. Mi talouna bammei laklouna bam bammei guay tei ni aniu chairman mei thangc rambaihmei tiilou khang mak khe. Kummei ki damcloumeipu Ravguangc rui na nangniw kasiam gayna tiilou puni tho twna kumna ramthaymei khwan si saloupui tuang the. Kumna salou ni the duina kha. Kalana Chaengdai Namvzwan twna sa bammei meic guayna thayna bampui tuang the. Nta Chaengdai khou rui paymei Kahuluang, Ramlalung, Bamgayzaeng, mi nam kang padeih tei Samdai, Chaengdai Namvzwan twna kaupui tuang the. Heilung khou Chaengdai khou rui ni the, Kahuluang khou rui ni the, Ramlalung khou rui ni the, Bamgayzaeng khou rui ni the. Aniu kaganv thei lay lana, Assam ni the, Jiribam ni the, Manipur ni the, Nagaland ni the. Baihbaih thangc kapaeng zu thangc tana bam bammei guay tei ni, asei Chaengdai Namvzwan khou, kahu nungc aniu pupouc lung bammei dau, singbo tei, aniu kalum lana rammaengc kalum bam lana, aniu Christian sw paymei tei hei, ui raenglung khou bam nuh mak khe, nangniw tuang suaidam thu baihmei thu twna, kaniw rui ngam sam sam a kumna ha pana bammei tuang the. Nsei Kahuluang twna bam bammei bam ni Christian sw paymei nunc tei gaenglang paloumei bam the. Heikummei ka Ravguangc tuang zazia laa taw lana, ram kaguay khou asei hei pana bam bam hei, asei mei guayna, kaniw rui ngam sam a taanc bam khou, aniu ganv nai lana, aniu palna lungc bammei asei twmei guayna, Poubauhmei Jisu Khrista thei lay ngam the. Kaanv patpui tuang ngai ngai ra khou ta raeng bammei hei, mi Ravguangc khou rui guangmei tuang the. Hei zaeng khou rui aniu guang bammei guay Ravguangc ta thuanc kuna bam khou, kaganv pat pi tuang ngai hei, aniu ngai pa ganv khou, kapaengc akhang ramh mak nga, aniu lungning sing khou laalou lena, aniu ni Ravguangc tuang siam sei Passover ngai khou rui laatowmei sw khou twna saloumei tuang the. Kumlana baih baih thangc e chaengdai tuang zikzai, u u thangc ni state baih baih thangc rui guangmei guay tei ni, guay aniu ginbang kai khou riu lena, meic guayna ta salam gay thangc tu swlou the. Kummei kagay thangc ni sw taw mak mak khou ni nuh the. Kummei tiki, aniu chairman zat thangc na swna, meic guayna ta kumna guangmei guay ta salam ti the twmei tuang lat tei kumna, heipui bam thei rui meic guayna khou kadimei tuang the. Aniu meic gay pi zaeng khou meic guayna ta baanv sok taw mak khwan sini. Kumlana sei Passover ngai khou, aniu khou speaker swlou nimei, gaychamv phungc guangmei tuang latkaeng ta, aniu nking chuyna nking lena, laalou lena, aniu tuang chaengdai tuang namzuan, chaengdai tuang zikzai guay ni, Ravguangc zaeng khou kalaimei tuang panty lungc ra khou twmei tei meic guayna khou kum salou ni the. Kumna hu khou, aram nga zaeng tuang chairman, apouc rui sa kamei tu khou tei ai kumna sa haplou ni the. Ram kaguayna khou aniu Bible latkaeng samei kumna, thaurey liam khou nchumhmei guangcdic ta phu o. Kummei thei nang khang puai kaguay nai e twmei tuang latkaeng khou ta, aniu Ravguangc khou tei guay lana, aniu lungcchuina lungc a bam ra khou twmei tuang latkaeng rui kumna duina kha, pi tuang latkaeng salou pi tuang the. Guayna ta thuanc ku the. Kakum kaganv gaymei tiiloumei Ravguangc ta reyliangmei khou thuanc ku e. Kaneimei khou, asei aram chaengdai namzuan tuang kaanv pat mangai khang kaulou twna kalung guanglouna bammei, saengmei daihmei, chakhwang swlou biu rammei azuh guanglouna bam e. Nangniw guay ta chakhwang sw e khatni riulou e. Meic guayna ta ni pan pat lana chakhwang swlou bammei ti thu gay ra ni tuang e. Tiki thu meic guayna ti ni pan pat bam khang ni kaganv hei duimei the. Tiki thu zanc swna pan patlouna salou nimei lang athu nai e. Zanc swna papa paganv khou ninglalou puriu, gaymei tuang biak thangc laalou pou twmei ta ni kumna saloumei tuang e. Kumna sei tuang Passover celebration tuang speaker chakhwang swlou biu rapmei kazanc sa pwkhou Reverend Doctor Daisuak Panmei, Senior Pastor, Miami Baptist Church, USA. Akhatni chakhwang swlou biu rapmei Gaikhualung Panmei, IRS, Joint Commissioner, GST and Custom, Department of Revenue, Ministry of Finance, Government of India. Akhatni meic towmei na swmei, ravchap tuang taanv khou tana bammei, chakhwang swlou biu rapmei Reverend Father Gailangam Timothy Gangmei, SDB, Dean and Professor, Sacred Heart Theological College, Mawlai, Shillong. Nangniw guay ta chakhwang sw e, khatni riulou e, khatni baihbaihmei, atuang leader swna bammei, ravchap ravriak tuang khou taanv swna bammei, Reverend, Pastor, Deacon, catechist, evangelist, social worker swna bammei, CSO leaders nunc, khatni kabam baih thangc rui guanglouna bammei, Assam khou rui, Nagaland khou rui, khatni aniu Manipur khou rui, Imphal, Tamenglong thangc rui guanglouna bammei, gansw gandai swmei nunc, meicpui meicpu swmei nunc, ruprian swmei nunc, akhatni ntumei ngaymei, mei hei zumei ta, aram Changdai chairman bia thangc ruina nangniw ta chakhwang swlou e, khatni riulou e. Kathumhmei khou, asei hei, aram Changdai Namzuan tuang Passover celebration tuang committee leaders guay tini thuanc ku e. Kummei tuang gay kamei tuang kaanv pat pui ngai twmei, mei naina ngai tow mak ge, ngai kungsina ngaimei tuang ngai e. Kummei tuang ngaimei tuang mung hei kaniw guay aram Changdai Namzuan khou bammei church panguh charuk nai, mi tuang pastor swmei, catechist swna bammei kaniw guay ruina mi tuang mung hei kasiamh zuina kasiamhloumei, sacrifice swloumei, lakloumei kaniw guay tini thuanc ku e. Aniu heizumei guanglouna ngai khang guanglouna bam tuang the. Akhatni thuanc ku e, ramh thay makmei ata ni kummei tuang bam khou duan gay lasa salou tho twna, kaganv gayna, kaganv gaymei tiiloumei khang tini, kaganv rey patloumei khang tini abia thangc ruina thuanc kulou dat kaluaimei tuang e. Kumna sei hei baihmei lat sa mak khou aram Changdai nam khou lungc bammei khin swna ai arammei nac guay zikzaymei guay khou kuaklou khang ai nei ni e. Samei thu aram Changdai twmei hei nang ram the, meic guayna ram the, dungc bammei guayna aram zikzaymei rana the e. Mi bam khou lungc thaumei ra rana the. Aniu pupouc thau tuang chapriak hei chakin gayna Ravguangc ta thay mak nga lungcba launa lungcloumei nam akhat e. Kumna ganv khou aniu pupouc swmei gaanvsaekc Christian sw pat the. Sw patmei guay ta mi tuang nam khou tiilung mak nga haganv pat the. Nzunzay thay mak nga lungc key the twmei pary sw the. Tau ai ding a bammeipu swna thu how tangclou mak ge, tiki thu gansw gandai nunc ni ramhmei tei chulou pa ganv khou mpeyna nungai mak ge. Ryanra sina lungc bam khang ning e. Reyliangmei swna mi tuang kailuangc khou Christian sw patmei meic guayna thay e. Tarey kanmei, aniu pupouc swmei, Riubiang kapaan ruina asei kaanv pat pangai twmei guang ngayna asei riulouna bam bam tuang e. Kata ni thuanc ku e. Kapaan ding e. Kaki kata swmei, katow kana swmei guay tei ni thuanc ku e. Kumna mi tuang bam khou ray key kamei, torture sw key kamei, ransina sw keymei tuang pary sw e. Mpeyna shock sw e. Tiki thu kaniw ruina sw kara ni ni ramh makmei, mathang mathang sw patmei ganv khou akhat tei treatment baina swlou dat. Sa lang nimei rei, ta lang nimei tuang taanv azuh taanc kailou the twmei sw e. Tiki thu kaniw tut mak nga, Christian, Khrista theilaymei swna kaniw lungcchuina lungcloupui paan khou ruina kaniw ta torture swna bammei nunc phau Christian sw dat ngam lana, ntau hei aniu hei kaanv pat pangai, mi tuang bam khou guang ngai dat bam tuang the. Tau aniu dungc bammei tuang area hei ni Christian sw pat twna, ha patlouna, kakuai khou tinglungclouna bam bammei bammei na ni sa e. Kakhatlou ba khou mpeyna anga ge, kadat dik dinga lungc guanglou dat bam tuang e. Hei hei Ravguangc zauzian paan e. Akhatni Christian sw pat reymei nunc, ryanraloumei, sacrifice loumei, akhaengloumei paan khou ruina, nang ai kumna, asei e, mi tuang kaanv pat mangai, ngai dai ngai khang guanglouna bam tuang e twmei salou ni e. Kuaklou khang neimei kaba kiu thu, nungai makmei azuh nai bam khang ning e. Torture swna bammei mei nunc khou thu mi tuang kailuangc khou swlou phuamloupui tuang the. Asei hei mi tuang gaymei, mi tuang sazi makmei, taanzi makmei talou kummei guayna tei kuaklou pou. Aram changdai proper swna mi tuang location khou lungc a bammei nunc tuang on behalf khou ai meic guayna khou mam neimei tuang e. Kuaklou lana mi tuang kailuangc khou lungc bammei guay khang suaihiam tiilou dat pou twmei abi thangna request swmei tuang e. Nangniw tuang suaihiam tiilou dat pui ganv khou, zikzaymei guay tuang, alu nunc tuang suaihiam tiilou dat pui ganv khou mi tuang kailuangc hei ni lungsaeng lungdaina, Ravguangc hym lungcdauna lungcmei tuang kailuangc sw dat bam khang nangniw tuang suaihiam tiilou pou twmei the abi thangna saloumei tuang the. Kumna khat dat rina, meic guayna aniu thay e, Passover celebration, Passover tw bammei meic guayna thay the. Kaanv pat bangai tw bammei aniu lat, nruangc lat the. Meic guayna kabah tha ngam the. Rey nungc pupouc thangc ni lungc guangmei ganv khou thingtauh ta Ravguangc the, Aravguangc the twna kalummei bam khou aniu pupouc swmei Riubiang kamei rui na reyliangmei swna Christian sw pat lana lungcloumei paan khou rui katang khou mathang mathang Christian sw pat ngam lana, atau kata torture swloumei nunc phau Christian sw dat ngam lana, mi tuang kaanv pat bangai twmei celebrate swna bam tuang the. Zingmei kharina gaanvmei khou kaanv pat dat ding the twna meic guayna Ravguangc ta thuanc kuna ngai khang guanglouna bam ngai tuang the. Mi tuang ngai khou hei meic guayna Ravguangc khou nganglou lana thuanc dai thuanc ku khou twmei abiak thangc ni salou ni e. Meic guayna aram zikzaymei guay ngai suina ngailou khou, Ravguangc ta thuanc ku dai thuanc kulou khou, akhatni aniu Ravguangc khou liu key lana Ravguangc khou suaihiam nei khou, aram changdai zikzaymei aniu marammei thei lay ta ngam mak ni lungc a bam de. Ningting takmei khou, lungcgay singkhiumei khou, ravchap ravriak tuang khou, saengmei daihmei kazanc tatmei arammei rauna bam e. Asei tuang ngai khou rui na suaihiam aniu lagayna laa dat khang sw khou, ningting takmei ni aniu nei khou, Ravguangc khou aniu niamh key lana aniu rui kahawna bammei, aniu rui tamna bammei kaguay nei khou, kumba ganv khou Ravguangc ni ni suaihiam tiilou pung e twmei lwm e. Asei tuang ngai, kaanv pat pui ngai khou, ngailoupui paan khou rui na, mathangc khou lungcthau dat punimei aniu nac nunc, aniu taw nac nunc khou ting takmei, government service khou saengmei daihmei kasing gayna cha patmei, ravchap ravriak tuang khou preacher gay gaymei, missionary dai daihmei kasing gayna cha patmei, lungc gay singkhiumei kasing gayna cha patmei, tauna nunc swna lungctow dat kandiu khang aniu Ravguangc khou suaihiam nei khou twmei tei ni abi thangc rui saloumei tuang e. Nei baganv khou Ravguangc rui na suaimei nga tiilou puni twmei tei ni lwmmei, tini tiilou pung the twna lwmmei sei tuang ngai, ngailou baganv khou arammei na guay, arammei zikzay guay hei tau sa kai kamei point kaguay tei kasing gayna aram khou ni cha patmei sw puni tho twmei tei abi thangc rui na saloumei tuang e. Thuanc ku zaeng e, sei aram Chaengdai kailuangc khou lungc bammei rui na thu nangniw guay ta ramh kaguayna khou rui chui ri rina nangniw ningmei khou tangc guang tang bammei ni azuh nai bam nuh the. Meic guayna beer sw chuina swlou tho. Haraupui tuang maeng a nangniw khou guang tangmei guang tang bammei tei salou lana, asei tuang ngai khou meic guayna Ravguangc ta thuanc ku dai thuanc ku khou twmei tei abi thangc rui saloumei tuang de. Asei tuang ngai khou meic guayna suaihiam kamei kamei rui na tammei ningmei tei suaihiam laa lana kakai kakai handatmei sw khou twmei tei abi thangc rui na duina na saloumei tuang the, meic guayna ta thuanc ku the. Ahu khou, aniu rui chakhwang swmei, ai rui chakhwang swmei, atuang leaders nunc nina ramh kaguayna sa kailou ngam kan the. Kummei cho tiki thu, arammei tuang program khou hei mathangc mathangclou kaimei thei layna, mi tuang khwang ganv hei thu sa tii ma lak khe, kumna masei nunc guay hu khou katitnamei tuang latkaeng sini ai ni salou ni the twna kumna paipat tuang the. Kumna sei aram Chaengdai Namvzwan Passover tiguangmei ta, tiguang tangcloumei Ravguangc ta reyliangmei khou swna kumna thuanc ku pi tuang the. Kumna kaneimei khou, kaneimei khou aniu khang speaker swlou nimei Reverend Doctor Daisuak, Pastor, Miami Baptist Church, USA, kata ni mpeyna kha thuanc ku e twmei tuang latkaeng ni kumna salou pui tuang e. Kumna aniu khang, hei na ram nga aniu khang gaymei tuang lat exalt swlou khang, aniu tauna swmei, aniu rui chakhwang swbiu rap rammei, aniu kaina swmei, aniu tauna swmei, Brother Gaikhwanlung, IRS, kata ni mpeyna kha thuanc ku e. Hei na ram nga, aniu ryanzianmei, aniu tauna swmei, Brother, Father Gailangam kata ni thuanc ku e twmei hei abia thangc rui na kumna salou pui tuang the. Hei na ram nga, ntau hei, mi tuang program khou, Passover khou, program functionaries kapi kaga swmei kaguay ta ni thuanc ku e, kalam kiu thu, kaniw rui na ryanra lak lana, tu khang, zang khang, thay mak nga, kaniw lakloumei paan khou rui, tau aniu meic mpeyna hei guang dungc kaduaina Ravguangc hym ta thuanc na bam tuang e twmei, tau kapi kaga swna bammei functionaries kaguay ta ni kumna thuanc ku e twmei kumna salou tuang the. Kumna kaniw hei twna ram nga, kaniw rui na kaniw tuang sialan, siandui kaguay hei phungc pat lana mi tuang program hei tii nthuilou tuang e twmei kumna meic guay khou kumna salou pui tuang e. Hei na ram nga, asei hei kummei kungmei akhatni gay kamei aniu khang tiilouna bammei Ravguangc ta, aniu thuanc kuna bam khang kage nai the. Kalam kiu thu aniu heikumhmei khwang ganv hei aniu tuang kin khou ram kiu thu ta, aniu Ravguangc guang mak san thu aniu aram Chaengdai Namvzwan tuang Passover hei thu nai dat palak khe. Asei rey ni reymei the, asei nkhamh ni nkhamhmei the. Heikumhmei zaeng khou rui asei aniu Passover kaanv patmei twmei hei aniu sei hei mi tuang suaihiam tei laatowmei tuang Passover swna aniu meic guayna handatmei sw kho twmei ni akumna kariaklou ni the. Hei na ram nga, asei, heina ram nga, asei ni mi tuang ngai khang rui twna, kabangc karu thangc rui guang bammei guay ta ni ai kumna thuanc kulou ni e. Kalam kiu thu, arammei zikzaymei hei chwn chammei, lung chammei twmei tuang lwn tei sei, aniu ta phaeng pat ra khou aniu maansei pi hei he hei na dungc bammei ganv khou meic lungning khou bam ngam makmei tuang, neihlamei tei kumna padik nai e twmei di kumna salou pui tuang the. Kumna baihmei thu ai kumna salou gay lak khe, aniu tuang ganv sw ganv nunc, atuang leader swmei nunc, dingthau reymei nunc tw rui na kumna salou ngam kan the. Kummei cho tiki asei mi tuang ngai khou guanglouna bammei kaguay ta ai rui na thu thuanc ku the, neihla the twna kumna sa e. Kummei cho tiki aram, ramla luangmei tuang khin swna ni nangniw ta neihla the, thuanc ku the twmei tuang latkaeng hei ni ai kumna salou lana ai mi tuang latkaeng khou rui na luailoumei sw puni the. Meic guayna ru khou Ravguangc tuang suaihiamloumei sw diu. Thuanc ku the, chakhwang swmei, ram Namzuan, nam padeih tuang chairman nunc khou rui na duan gay lasa tei sasuina salou kan the. Kumna saloumei khatni nkingloumei guayna ru khou suaihiam laatowmei sw kan di tho twna salou ni e. Kumna mathangc kumna takai dau khou aniu tuang tanduan hei kumna tau hei nuh gaymei lu tei nai the, Ramlaluang Baptist Church Choir khou rui na kumna nuh gaymei tuang lu tei tau kaganv guang laalou pu tho. Thuanc ku the, aram mei ta thuakloumeipu Ravguangc tuang hymdaihmei sw kandiu o. Kumna aram Ramlaluang Baptist Church Choir ruina Ravguangc hym ta thuanna, suan suina sualoumei ruc khou Ravguangc tuang suaihiam kai mbuna tiiloumei sw kandiu o. Kumna mathangc khou takei ta khou, ntau hei duan gay lasa kumna nai de re. Mi tuang duan gay lasa, mi tuang kaganv khou hei, aram Chaengdai Lun, Nagaland khou ruina kumna tau kaganv guangloumei sw kandiu o. Duan gay lasa louna, mei ta van guang twna sa saeng lang puni ni ning wan nuh e. Aniu ruina thu, latna ramh nga lu phau swlou ni tu tuang the. Lu swlou rey puni kum tang e tei tei, duan gay lasa tuang khamh lau dan he tu tuang e. Mi lu hei ruina aniu pou swmei Riubi Yang kata ningtowmei swna phuak palou tuang e. Kumna meic guayna kumna king chamlou khou. Hello, check, hello, check, check. Hello, check, check. Hello, hello, check. Hello, check. Check, check, hello, hello, check. Check, hello. Aram Chaengdai kailuang khou hei, mangban ravkhangmei rui padik bam khou, Apou Riubi Yang thu Khrista na rui tigaylou khang de tu e twna Khristian sw the tu e. Khai o Chaengdaimei, Khristamei sw kandi khou. Ravguangc hei gay e, kaganv kathuicna khou. Meic guayna kau chamlou khou ni. Ravguangc hei gay e, kaganv kathuicna khou. Ravguangc hei gay e. Aniu hei gay e. Ravguangc gaymei paan khou rui, Ravguangc hei gay chang e, kaganv kathuicna khou. Aniu gaypui paan khou ramh mak ge tw tuang e. Thow puni, ai, aniu hei gay e twna kaganv kathuicna khang sa ngam mak ge. Ravguangc gaymei paan khou rui twna ai kumna salou ni. Asei arammei Passover ngai, Christ our Passover twna ngai bammei hei, aniu rui nzianmei, aniu pupouc nunc tuang gaymei phay kem tei lai sui tana bampui tuang e twna salou ni e. Gay taanv taloumei nunc ta, mi tuang Passover khou ningtowna chakhwang swlou khang biu rap ding e twna aram Nagaland tuang represent swna ai kum sa pi tuang e. Kumna zauclou, aniu ruina du thangc rap mak sini India khou swna Saint Thomas the Apostle ruina Malabar region khou kum 32 AD khou gaychamv reymei swna phungc guanglou kan e. Mathangc khou ta aniu North East khang swna tingkum 150 hu thangc ta Nokseng twmei kaikhunc, Garomei kaikhunc akhat ruina Ravguangc theilay khang alungning ding the twna, I have decided to follow Jesus twna, kakaikhunmei tuang, kananei swmei, kanow swmei, kamei pou kahak e, kapanty tii patloumei paan rui. Mi tei kumna asei, aram Chaengdaimei Passover swna bammei hei, Apou Riubiang kum 1935 khang, arammei khang swna, gaychamv chaeng hei laaloumei, laalou reymeipu e twna aniu thay e. Mi tei aniu guay rui ngaina bammei hei, aniu pupouc nunc gaypui paan rui e twna ai kum salou ni e. Kumna arammei hei, tanbauhmei ram e twna maansei guay ruina kumna thay e. Kalam kiu thu, aniu rui matak, ganvsw ganvdaw nunc ra rana bammei zauc khou, kum 1819 to 1926 zaeng khou tei, Awamei ri twna sa e, mi kiu thu Burmamei ri the. Mi tuang tei guangc khatni Awamei Gambhir Singh, Narli Nara Singh, mi nunc ruina rih sw bam khang aram rui nkhalou tuang e twna tanbau tibi zaeng khou ruina arammei tei, arammei tuang kahuluang khou guipuang bang but tu bam bam, kaniw tuang guipuang nganvna guang bangclouna bam tuang e twna sa e. Mathangc ta khou tei British Kuki khatni Chaengdai ri luan twna 1908 le 1913 zaeng khou tei sw e twna pupouc nunc rana bam e. Mi mathangc khou tei Someng ri luan ni 1910 to 1912 zaeng khou ni rih sw khwan e twna sa bam khwan e. Mi ruina dinhmei kaba thu, arammei hei tanbauhmei ram e twna dinhpui tuang e twna ai kum salou ni. Mi ta asei ki thu, Israelmei nunc ruina Egypt khou ruina kakhe simei guangc Pharaoh bangc khou ruina bangc swna bam bi ganv khou ruina, Moses tei hei Israelmei nunc guay tei ningtha swna kaanv pat khang rui twna, latpatlou khang rui twna, Ravguangc ruina ndiu guangpui ganv khou tei, ravpian ni azuhlou guang kan e. Mi kiu thu kaniw lung guangc Pharaoh kakhei si, kakhe simei kalung tan di bi zaeng khou ruina latguang kan e. Mi tei kumna aniu pupouc nunc rui raclou bam khwan e. Aram Chaengdai khou kum 1953 khou pam hei ruhna, charynmei tuang apam ruhna guang khwan e twna sa e. Mi ganv khou tei arammei hei maansei ganv 700 mbu hei kumna theiclou kan e twna sa e. Mi ganv khou tei mi tingkum khatna khou theihmei tuang e. Mi kum tibi zaeng arammei tuang population hei maansei sing hei rau kai khwan e twna kumna sana bam khwan e. Kumna tat kamei ganv khou aniu pupouc nunc ruina gaymei simei azuh Israelmei nunc kumna ryanra ni, ryanra khaengna ni guang e. Heina ramhmei ntau zu khou thu Ravguangc ta laaloupui paan khou ruina, gaychamv aniu laaloupui paan khou ruina, aniu chwn chamv lung chamv lat chamvna pum gay rari gayna, lungcdanna bam tuang e. Kumna Ravguangc ta thuanc kuna Passover suaihiam hei aram zikzeimei kaikhunc guay khou naimei sw kandiu twna duan gay kadi e. Joshua ruina Israelmei nunc guay ta lungding ding khang kau guang kariu khwan e. Mi kiu thu, asei nangniw kapa tho. Nangniw pupouc nunc ruina kalum bammei Amormei ra, ramhmei tu Mesopotamiamei ra tei kalum ni ni, asei nangniw kapa tho, nangniw ning the twna sa e. Kummei cho tiki Joshua tuang lungding tei kumna, ai khatni akaikhunmei thu ringhpoucna ta kalum kan ni the tw kummei tu kumna. Aram zikzaymei guay, mi tuang Passover khou guang bammei guay hei, arammei ni Joshua tuang lungding ta kumna, ai, aram chaengdai namzuan khou bammei nac nunc guay tei nriatlou nimei tu Nagaland tuang zanc khou rui na arammei hei ni Joshua tei kumna, ai khatni akaikhunmei thu ringhpoucna ta kalum kan ni the tw kum Passover tuang suaihiam tei meic guayna ta, meic guayna naimei sw kandiu twna duan kai kadilou e. Amen. Kaluaina thuanc ku the. Aram Singdailun Nagaland zat thangc ruina duan gay la sa khatni aniu reyliangmei, aniu Christian conversion khou apou, aniu pu, aniu pou, Riubi Yang, kata thuanc kuna, lu phuaklouna, aniu tuang cultural tunes khou, kumna swan suina ni swalou kan the, kaniw guay ruc khou Ravguangc tuang siam, kumna tiiloumei sw kan di o. Kumna tau mathangc ma ta kei da khou. Nuh gaymei lu hei kumna tau e nai de re. Mi tuang nuh gaymei tuang lu hei, BYF Kahuluang Baptist Church khou ruina kumna mi tuang kaganv hei mung laalou kan di tho. Kaluaina, aniu ta thuak paloumeipu Ravguangc, aniu rui lwmmei Ravguangc hymdaihmei sw kandi o. Aram Kahuluang Youth Fellowship ruina Ravguangc ta thuanmei tuang lu swan suina swloumei kaniw guay ruc khou, khatni swloumei guay ruc khou Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei sw kandi o. Kumna tau hei mathangc kumna takai dat puni the. Tau thu aniu khang gaychamv tei guang puni the, mi hu khou hei Bible siam palou nimei tei Chunthuiguangpou Gangmei, Deacon Bamgayzang Baptist Church kamei ruina Bible siam tei guang palou puni. Kumlou kani thei, aniu ruina chakhwang champouh swmei, aniu tuang speaker ruina katuang ganv tei kumna guang laa kalualou zut pu tho twna, kumna kanei khang kaganv kumna tiiloumei tuang the. Meic guayna Bible zaeng chamlou khang, Matthew pandu 18, puat 21, 2 tam 15 palou puni. Matthew chapter 18, verses 21, 22, 35. Latpy, kuaklou makmei bangc ganv khat latgiam. 21. Khoutei Pitar guangna Jisu khou sa the, Poubauhmei, akhou nkhuaymei swlou bammei chana ganv khat ta ai kuaklou azuh nina cho? Luan chanei ni? Jisu rui kakhou sa the, Chaneina hamh e, kuaklou luan chanei tei riak chanei nina de. 35. Nangniw chana makamv khat khat ta nangniw lungsing khou rui kuaklou mak ge thei, tingkauh thangc bammei Apu rui ni nangniw khou mi tei kumcna swlou puni. Pa pat kanmei Nthanmei latkaeng swloumei guay khou Ravguangc siam naimei sw diu. Gaymei tingzin. Meic bam ni mak e. Nangniw khwan sumei rui. Nangniw neihla da. Neihla e tw ta aniu khwan rui na saeng zau da khou. Kau limei khou Ravguangc hymdaihmei sw tan diu tw ta amen twmei na sini nangniw kau ta zau zau khou ni. Kau limei khou Ravguangc hymdaihmei sw kan diu. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Media khou sin mak gaymei nunc guayna rui na, nzianlouna atuang khwan hei keng gay khang, kai kai kapu ta control swlou kan tho. Kalam kiu thu, apam pu ni adaeng ding kazauh bam e. Hei pam pu ta ai sa khang ngam mak e. Karara ta kau ran para rui chi. Adaeng ding bam pu a. Thu arana ram e ding bammei hei. Kamei rui lak ai ki sa kani de. Ai thu nchumhna khat ding a kalap ram ni. Ala ram mak e, mi la the. Ravguangc tuang bumaengh rui ding cham mak sa puni. Heikumna ganv khou, nzianmei nunc rui na, tanmei anaumei ta control swlouna pu o, twna kumna salou ni. Mpeyna khaneilou e, aram Chaengdai, Namvzwan guay na rui na, duipi duiba, neih pat neih kai than rui na, guang kadui lana, Ravguangc tuang suaihiam tuang sing ta chak lana, chana puna, ruprian purian, chamrai, champan chamrai, meic guayna swnrei pary guayna guang lana khat khat zapa, how lana Ravguangc ta thuanc cham khou, twna, mi tuang taanv patmei tuang ngai hei laengloumei khou, kariu ruina guang mak ge the. Mpeyna khaneilou e. Kaipouc Ravguangc tei reyliammei khou thuanc ku e. Committee guayna tei ni thuanc ku e. Kalam kiu tei kummei tuang mung neihla thukmei twmei khou, ata ni meic baihmei ram maning cho, aniu taw nana di the twna thay lana, neihla ncham khang kaulou mak khang ta Ravguangc zanc khou rui na thuanc ku e. Heikumna ai America khou bam bammei ganv khou, heikumna aniu tuang cham gaymei, suaihiam Ravguangc rui na tiiloumei azuh ni kumna sw taw zat bammei tuang e. Kadai swna ram bam gay zaengmei, church kanei patna, tingkum gei si, khat khat zau, zau adian ngam mak bammei luan tei ni thay e. Aniu rui na Ravguangc khou khuk swn keyna huayney the. Tabui tabui thiak sw the. Kaganv asaekc la bam khou sini, kariu ta the, twna sw rap tu khou tho. Mpeyna kha, mei khou neihlamei tuang mikdui ta keyna, Ravguangc ta thuanc kuna bam tuang e. Mi kumna, ai kamung akhat rap mak nga kamung akhat khou, kalung khou padari ta thu, suai mak nga aram thangc kai lana, thuanc kumei la sana sini la, sa lana, neihla ncham ne twmei swn nai bam tuang de. Heikumna, kailung khou Tamenglong khou pat rei ti tu, mi tuang swn twmei tu, Ramchangdai ni the, Hingtau hei, Kahulung ni the, Ramlaluang ni the, talou nimei ta, meipou ram timei khou, talou nimei tuang, talou nimei tuang swn lungning tei, mi khou theina pat re. Heikumna, kaganv nai tu thu ri twna mei hei maswtna bammei tei, Ravguangc rui na thuy diakmei khou, mi guay na ta swn kaduilou rui ma, sei sw nang ning bammei maswtmei tei, tangmei sw thu sw twna diu kailou rui ni, sarinmei Ravguangc ta kanganv maengc a kaluaina ai thuanc ku e. Khatni committee guayna ta kaluaina kumna thuanc ku e, Ravguangc zaeng khou rui tuang the. Mpeyna kha gay hak e, aniu hu khou, lu rui na Ravguangc ta thuanc kan the, lat rui, chakhwang champou, khatni aniu tuang suaihiam sing ta chak lana, Ravguangc ta thuanc ku the, khat khat ta thuanc ku the, talou rey kamei nunc guay ta ni thuanc ku, talou rey kamei nunc guayna ta ni thuanc ku the twna aniu ningtowna, kaniw gay taanv talou kamei, gaymei la sa salou kamei tei makumhna aniu thuanc kulou kamei tuang dam tei aniu laa kan the. Ntau thu, mata khat Ravguangc tuang suaihiam khatni Ravguangc tuang khwan hei nking dat khang kaganv tiiloumei the lana, aniu nking cham khang swlou khou, seiluan hei committee ruina latpy swna thu akhang tiigut the. Nthei kum October kummei zaeng ruina tiigut di the. Heikumna ai ni kalummei le, phungc kumei le kazatna chamdanvna Ravguangc le, nang rui kasulou o. Nzianmei nunc guayna guang pwkhou, kaniw khang kage naimei sa ramei lat tei nang rui salou di tho. Ai thu apu mraeng di the, ai thu pat puni the, nang ruina sa tho. Kaniw khang gaeng nimei lat kiu, ringhmei lat kiu, apumc, amu, ta sizinna salou tho twmei hei kalum, kalum, kalumna guang tuang the. Heikum lungc khou tei Bible tuang latpy, Bible kabam gayna nai e, latpy e thu kuakloumei twmei tuang latpy bangc khou rav khang swlou the. Mi tuang latpy bangc khou kai nimei Bible bam mpeyna kanai tuang de. Tiki asei hei nzianmei deacon pu ruina pa chuina pa ganvlou kan de. Matthew kadum 18 tuang kaganv maekmei zaeng khou kamei ruina kariang kanei kathumhna kha pa tin the. Asei zingbangc ramei tei, kai han dana kaganv naimei ganv khou, kadum 18 tuang kariang 21 khou ruina 35 tei nzianlouna palou pu o. Pa gay de. Saengmei e kindui dana de, cinema how gaymei zauh kum tuang de. E kamei zaeng khou ruina, mi tei kai han da pasinimei ta zauclou o, palou o twmei ta kumna hu khou zaeng huaylou tuang the. Aniu mata khat Ravguangc tuang lat mata khat aniu kadawmei a, mei machiuna sa nimei, nking nimei, aniu mathiu ni tei Ravguangc Bumaengh rui lamluiloumei sw puni tho. Kuakloumei twmei hei, ai, na kha, aniu lwmloumei na nunc, Christian swmei nunc ta thuk e. Mpeyna kha thukmei tuang the. Aniu ruina thay, Ravguangc ruina tingpuk kandih damclouna khatni ramh katana nai bam gaymei guay hei Ravguangc rui damclou tuang the. Nang ai ke hei na kalum ruina damclou tuang the. Kamei ruina damcloumei pa hei thu, kamei rui twna nang ai aniu hei, aniana, aniu hei akhat khat tanzianna, kung kadanna, lung cham lana, bam cham lana, neihla cham lana, lungc kariumei ta the kamei kahawmei. Tiki aniu pou kai swmei Adam kanei Eve ruina nthiammei khou pou kailou ra tu ra khou tu, Ravguangc tuang latdanv hei tu sa patlou kamei ta di the. Kamei ruina hei di kung ngak kana kalun luina damcloumei nunc ruina kalat liambui tei thu, kalat theinana ta ra ni the. Sa tu salou ri kani e ke, mei na khou kailou ra mapaymei hei na kalat ta sarei damei pu ram ram. Twmei tu, alat liammei nunc, alat pingloumei nunc tu, tat tatmei nunc tu, tat tuang phi tu theihmei di the twna salou kamei tei, kamei rui damcloumei kana nei Adam kanei Eve hei, tat tana khou tu kumna kalat sa khou kai ra tu, tat phi tu theihmei di the. Paap le Poubauhmei Ravguangc tu kariu nuh mak ge, thut si bam nuh mak ge, bam kariu nuh mak ge. Dung the. Hei kum timei tu, Adam kanei Eve ruina bam kai ra kummei tuang kakik ta pagaymei maansei azuh guay le Ravguangc le ni alam dam mak khe. Ravguangc rui aniu hei dukhi, dukhi, dukhi khe ta bam tu di the. Kum rau tu Poubauhmei hei ni, alat tu salou kamei tei ai sarei dat ngam mak khe. damcna anianna bam khang tu damclou tuang di the. Tiki hei hei, akhou rui du khit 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 ta kana, amang ngam chap puni the. Ai rap si chun ni ta nuh the. Twmei tuang lungning hei, chwn hei Ravguangc khou pat the. Kumna mi nac nunc ti hei, ai rui na, alun luina kungna damcloumei nunc ti hei, anac nunc sw dat khang, atuang sw dat khou tu thu, ai hei kuakloumei taanv ta mak ram thu hei hei upai mak khe. Twna, Ravguangc rui na, Kanac Mpouh Jisu Khrista ta ndiu kai mak khou rui na, mi hu thangc rui na, kachwn kalungning khou rui na thu, kalungning sing khou rui na, aniu tuang paap guay ta kuaklou rey, bammei tu the. Kamei rui na aniu ta kuaklou rui na, Kanac Mpouh khatnamei ta, mei tuang kandih khou ndiu kai, kuakloumei tuang taanv hei talou khang, kuakloumei tuang lam hei dinclou khang, nchamlou khang, khatni nsinlou khang, kandih khou Kanac Mpouh Jisu Khrista dinclou tuang the. Aniu zauc, Poubauhmei Jisu Khrista, Ravguangc Nac Mpouh rui na kaina katuang daic liangmei mission, nthuk liangmei, kamei rui na kaimei kabah, nthuk liangmei bah ki tho, kuakloumei tuang taanv hei taanv khang the. Kuakloumei tuang lam hei dinclou khang the, nsinlou khang the. Kamuang sa na rui na dincloumei samei na ram nga, kataanv rui nganvna ta lana, Calvary Cross khou aniu thay the. Kazei kai lana theilouna, kuakloumei tuang taanv hei, kandihmei tuang paap zaeng khou theilou kummei ta aniu thay the. Poubauhmei Jisu Khrista tuang mission daic liangmei, nthuk liangmei, thau daic liangmei, kailoumei, kandih khou kailoumei tuang nthukmei twmei tuang kuakloumei tuang taanv hei twmei thaymei tu, kamei rui na kabam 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 khou tatmei ganv khou, maansei kaza kaza ta ariumei ganv khou, kaziap nunc azuh zuh ta ariumei ganv khou, kuakloumei tuang lam, kuakloumei tuang thiak, kaza kaza, paraman kaza kaza kamei phun pana nchamlou e, dinclou e. Maansei hei ni ganv sw ganv tha, alau thiak tha, kata kum kuakloumei tuang hei kaza kaza kathiak kathiak kamei nchamlou the. Aniu rui na thay e. Poubauhmei Jisu Khrista rui na lungc kailoumei ganv khou, kuakloumei tuang taanv hei adih khang thuk cho twmei kathaymei twmei thu, kamei rui na cross khou thaeng rap tu khou, ai rui talou nimei guay luai the twna sa mak mak ta, nkhamh liangmei tuang ravsuai kapu suailou kamei tei, mi ningtow ni. Kata hei ni rey riuna, sw kasina, sw zakna, sw luailou kamei nunc ta, apu le, kuaklou di tha. Kalam thu, kaniw thay la mak na the. Katuang nkhamh liangmei tuang ravsuai ni, kaniw thay la mak na the. Kuaklou ti tho. Nkhamh liangmei tuang ravsuai the. Mi ta suailou tang a, rap guay hei luai the. Apu le, abumaengh nang khang silou the. Nuat aniu thay the. Mei kumna kamei rui lungcloumei ganv khou, mei mathiuna ta nchamlou e. Hei kanu ravsuai, takumna Pu Ravguangc ta alam nina ni, takumna na kalum nina twmei tuang ravsuai hei nchamlou e. Heikumna suai suai keyna, apu le, aniu khat le khat tuang khuay, khat le khat tuang paap kuak kari kumna, apaap ni kuaklou o twna suai ni the, twna nchamlou duhmei tuang ravsuai ta nangniw ningtow khang e twna ning e. Mei kumna, kabam kabam khou, heikumna ta kaziammei nunc khou, kuakloumei tuang lam hei, dingdan kaluai ta dingdan ta bam timei thu, ni kuakloumei tuang hei, niw zauc, Jisu khang thu khang za the. Twna nai khou thu, kaziap Peter ra, Poubauhmei Jisu Khrista khou than the. Oja lai, maansei ganv khat ti hei kuaklou azu ni chanei. Chanei ta nuh hei ni, kuaklou liang chanei nuh thau, e the. Mi hei aniu thu kasing hei, chanei twmei hei, rau si na ni mak khatni nuh e. Kiu thu Peter khang swna thu, lungning dai hakmei lat di the. Dai hakmei tuang number di the, kasing di the. Peter rui ningmei thu, Poubauhmei, maansei ganv khat ti hei kuaklou chanei ni tu nuh hei ni. Jisu rui tu, Peter, ai nang ta hei ti nangniw ta sa makmei hei, sw lana, thay lana bam de ta ra, sabas, twna hei ni bam ni sa ni si. Hei rui hui ta dia. Peter rui tu, Jisu rui, neihla the, sabas, twna sa bam hei na, bam ra. Twmei thu, Jihudimei tuang cham riak, Jihudimei tuang riak khou cham mak kaniw rui na, taanna ruina, bammei tuang, taanc bammei tuang, cham riak khou thu, kummei ta mangsi tuang, latdanv khou na swna thu, maansei ganv khat ra maansei ganv khat tei, kuaklou liang kathumh nina re twmei na, nchamlou twna, dinclou twna, hei luan khou na piuna, guang mak ge tuang thi ni. Heikum tu Peter ni, aniu tuang Jihudimei tuang riak khou ta kathumh khou tha, ai chanei sa khou ta, ai tang khay si, hian hi, charuk charuk, chanei. Ata, Poubauhmei thu neihla hang, Peter, sabas, twna hei, kamei thu kadu gay hang, kathiu liumei thu, chanei sa bam tha. Poubauhmei Jisu Khrista sa, Peter le, pui chanei. Maansei ganv khat ta kuaklou liang riak chanei na chanei ni de, Jisu sa. Hei katu, kuaklou liang riak chanei na chanei na phay padeihna riak chakiu. Poubauhmei Jisu Khrista rui samei tu, Peter le, maansei ganv khat ti hei, phay padeih riak chakiu kuaklou tang e dei, sa tu bam e. Latgiam swna kamei rui na, kuaklou liang chanei ta tu ha tu, pui chanei nai ni. Kuaklou liang riak chanei na chanei na chanei na chanei tu tuang dei si. Kasi, Jisu rui samei tu thu, Peter pou le, kuakloumei twmei taanv thu, kasing pou bam hamh ra mak e. Akhat kanei nuh how, ei tik twmei hamh ra mak e. Kuaklou nimei sana kuaklou ni the. Kuakloumei hei nang panty sw ra ni de. Nang hei, aziaplinmei e sini tu. Kuakloumei hei rui na, nang thau, nang taanv, nang panty sw ni the. Kuakloumei panty khou nang lung ni de. Kage na sang kuaklou ni. Hei zu, hei zu, hei zu na pou bam nimei tuang, kuak ram ge kuakloumei. Aniu lwmloumei na swna Christianmei khat sw ni tu. Ravguangc Jisu Khrista kai mak sang, swnrei punriat chana puna, champan aniu kakha, kuakloumei taanv hei, tak mak, kuaklou tian, kuaklou tian, kuaklou tian. Ravguangc kai mak sang kuakloumei panty khou lung o, Jisu Khrista sa the. Kumna akhang laatow liangmei twmei tu, seiluan hei, ai thau pana, kuakloumei tuang lam khou, raclou o, twna sa mak nga, kalum mak, zauna, Ravguangc Bumaengh le twna study sw mak khou, rey khou ai thay makmei how makmei khou, seihlun how e. Ai rey khou ndauhlou makmei ta ndauhlou e. Pana pana bammei bam di the mi. Tiki akhang alou khatmei tuang mung khat nai e. Ei tu mathangc kai de. Poubauhmei Jisu Khrista rui na Peter khou pary khat raclou. Guang gaymei, kalungning daihmei, nzian thaymei guang the examples na Peter khou ra kha e. Hei mei tu kum de tu. Aguang gaymei pu hei, kabangc pu kha khang hei, sianpou, kahakmei sianpou hei tiipoulou kin ta. Hei rey khat rui tu guang rui na tuang syan hei halou ta tho, khanglou ta tho tw ra tu, kabangc pu, upaymei khat. Kamei rui sa de the, aguang le. Ai tii dat nina karam the tw upaymei. Napbi ni gay mak khe. Phuling phulu ni gay mak khe. Ai rui na, anau ta zuan, alau puk zuan, aram dui, kai stem zuan, arana apuk nganvna zuan sini, ai rui na khou poulou kamei zu ta tu, khanglou ta ngam mak khe. Guang gaymei guang le. Nzianlouna apou guay poulou khou kaphay tuang. Kamna zaeng pui. Mi ganv khou tei, guang gaymei guang rui na, gay the, gay the. Nang lat ta akum the. Nang tuang pou, hei di dai kamei pou, ai kuaklou khe de. Chuzaenghmei lungning naimei ta thu, dinglou ta bam sa e. Mi katu, hei kabangc pu hei neihloumei ta de, kadiu gay the. Syan hei tumei ta kuaklou ra khou tu kamei hei niw si swna, kachak nga para. Chaengkui khou, bazaar khou ruang kai ra tu, kacham pan, how za mang pu, how ta za mang pu hei ta kai ra. Kap, chuang pa, kap ruang sei how thu thu ni chau. Pui hang ta kan tina, ngin ta kan tini, ngin ram hei nung ta kan ni, how ta za pu chau. Kachu kachuna kamei ni thuak ta. O, thuak ta ra, anei pou ta pu nung ti de na. Kanang hu pa. Sai ti ta ra ni na ti nang. Tingkum hei chu tang sai ra ring ta dia. Sai na khat tilou ta tingkum hei chu a ring ta na ti ngon ta na sai ti hu a tu pou ta. Ti ra ni de. Nai. Kasam pan ni. Cha, kum chi hu sa ra da ni ta ra pa ra ke ra tam dan ho. Me, bro. Ti ra ni the, timei na, kangkai khou, sipai khou, SP khou, thalou di, tu ra twmei tuang, kachang pan hei na, oi, la khe na kaphay tuang, tama, chang pan le, zilouna kualou tu, lung thena lung bam le, tu khang sini zang khui tu e, rang kha sini mak khe. Nzianlouna kualou khana kaphay tuang hei. Kauna pamna kalum dun the. Tiki hei, pu tu tu. Kalum bam riu na, sui na kamu hei. Guang phun di kum sui pala pin dau di ta. Angak tu tuang. Ei guang rap tu tu. Chaeng daeng khou. Guang bang bang ni kumna kalu kalou bang ni tei. Nunc rui how ra, pa bang gay ni ta. Alo, mi tu charu chamei rui. Pap tuang charui ta ram ni. Guang daeng pang hang ram zau ni ti. Aguang guang la. Nang rui, nang bang pu tu. Paap khatni katuang pou, kualou kan pu ta. O, tu kumna. At, thu chui bam the. Bazar khou tau e. Kacham pan tuang pang thau. Kati ni di na kum phay kum phay saruk ni di ki tim ta du pu na. Phay pu ta pang ta tu ak mung phun di dau tu kan. Chui palou bam ni de. Par. He? Chang sne. O. Kya gu? Kya gu? Nang ki kum chak tina cho. Kum den hei how zan how ta ru sai lou mei ti. Ti dan pang phang ta swna nai nai ranvmei nunc hei gay the. Nang tuang pou hei di dai kamei kro, kro ai rui na, nang ta nzianna, ai rui kuaklou kamei tei. Tiki phay pu, phay charuk na cham pan rui louloumei ta nang kuaklou ngam makmeipu. Sei khou rui na, ai rui nang ta kuaklou kamei tei lou han da the. Alat swna. Sei khou rui thana. Siki, si uatmei tuang nang. Nang rui poulou kamei guay. Akhang khang dan yu re. Ru tuang latzan, latdanv, kailou kan tuang thay tu e. Mi hei Jisu rui Peter khou mi tuang pary raclou kamei tei nangniw how puni. Kumna ngai rui close how kumna khang ping sau ping dun kai dut liu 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 ti thu, tamruna tu ta, nangniw chang makamv khat khat ta nangniw lungsing khou rui kuaklou mak e thei, tingkauh thangc bammei Apu rui ni nangniw khou mi tei kumna swlou puni. Sa kam kumna, mi tuang bam ha ai po, aniu po mak kan di the ke seilouna, Ravguangc rui kathangc thiak thena ndauhloumei twmei thu, meic ping meic raumei tuang e. Aniu rui na akhat la khat kakhat kuakloumei tuang taanv hei taanv mak ge tei thu, Ravguangc rui ni aniu ta kuaklou lak e. Aniu hei Poubauhmei Jisu Khrista ta akaipouc the twna, tingkum ruh sui hu hang ringcdai ring hu, loulou nuh rui na, aringh bam lou taw the. Ravguangc zauzian daih bam rui na, aringh suangmei panty lou puni the. Kalam kiu thu, Jisu Khrista khou lwmloumei pang khou rui na, apaap guay, hei di dai kamei paap azuh guay tei, kasing phu mak nga, kasing pak mak nga, chakloumei tuang maeng a, kuaklou ngam pary twmei zaeng khou rui na, ai, Ravguangc le alam dat taw the. Ai, mei tana Ravguangc ringcsuangmei panty hei ni laa taw the twna, hallelujah, twna ni bam tuang the. Tiki, mi tuang bang pu, kuaklou ngam makmei pu tu kumna, aniu khat la khat kakhat kuaklou mak nga bam khou ni tha, Ravguangc rui na, neih khatnungc ana apou ta nangniw laalou khou, ringh bam tiilou kamei, nang paap guay kuaklou kamei guay ta, laa han na puni the. Ravguangc rui na aniu tuang paap guay hei laa hanlou ta ri ta thu, nang ai hei paapmei sw puni the. Nang ai paapmei sw tu, thau rey khou Ravguangc na aniu alam nuh makmei tei, paap tuang dangaeng rui na daeng thinglou twna alam nuh mak bam tuang e. Mi ta kanow Jisu Khrista khou lwmlou pang khou rui, aniu kamei rui kai pang khou rui, kuakloumei pang khou rui dangaeng ta duplou lana, Ravguangc e twna aniu alam nuhna, kakhou ni huayney kamei rui ni suaihiamlouna aniu, aniu na bam tuang e. Tiki kamei rui aniu tuang paap kuaklou lak e tw rap tw, mi tuang dangaeng hei nai the. Paapmei swna aniu bam ta tuang e. Kamei le twna alam datmei ganv nai tuang the. Nang rui kauna hallelujah, praise the Lord, ai tuang ai ta Ravguangc twna ai na offering ti bammei na kamei swlou dan tuang the, thay dan tuang the. Suaihiam twmei ni maek. Alam ta kani. Alammei ta sa riu. Sa bammei hallelujah, ringcsuangmei panty lou khou the. Tingkauh guangcdic how khou the. Tingsaengzaeng Ravguangc le twna, Ravguangc ta thunna bam puni twmei chwn hei tei ni guang tang ni tuang lam the. Kalam kiu thu, paapmei khat swna, paapmei na khat swna, tingkumna tingkauh ngam ni na, Ravguangc le twna tu zau le zau dina ngam khe. Paapmei khat rui na tingkauh khat sw ku ngam khe. Duilup aching mak nga tei, Ravguangc ku aching mak nga tei, tabui tabui hallelujah, praise the Lord, prayer pa tu da sw mak nga tei, nang paap kuakloumei ta tu, phum tanamei khat sw ta tu, tabui Ravguangc le alam ni na, tabui ta nang tingkauh guangcdic guang tang ni na. No way. Kummei zaeng khou na ai sailuan pary hei, kalummei le kazauhna dam mak kasiam mak lou twmei hei how rap tu thu alung the. Charyn charoumei tuang ding the. Kuakloumei tuang taanv hei ding thukna Poubauhmei Jisu Khrista rui na dinclouna chang bammei hei ram khat thu nai de ni ke. Mi khou rui na ringh bam nai tuang ni ke. Ringh nimei thei nimei twmei ke kuakloumei khou rui di the ke twmei tuang hei akhou kathan revelation ta nai na, hei khou nzianmei nunc guayna khou share swlou tuang e. Kuakloumei tuang mung hei, cham cham lou thanna lou ri khou, Mi khou aniu bumaengc ringhmei theihmei, mi tuang mung khou nai e twmei tei kumna salou e. Tiki aniu hei kuakloumei hei nthuk hak the tu e. Jisu rui kum the sa kai kam guay thay the. Tiki aniu khat le khat khat khou a kuaklou ngam makmei tuang nai tu. Ganvsaekc tu phung phung sa ta kamei rui na, mi panty nganvna lou ha, mi panty ta swlu nganvna sw ni kummei tiang kum kuaklou da ni na. Mi nang mi na ta asut khang sw, ramdui asut khang sw, akai asaekc guay lou khang sw, meic mang khou mi ta mi zaklou. Kalung pum pat lana, maansei hu ha ta tizaklou, ata sw kei hu rana sw. Heikummei pui, heikummei pui ta kiu ai tu kumna kuaklou ni na. Kakhang gay gang e. Aniu maansei nana sw. Kakhat. Tabui tabui bam sini atualou ngam mak e. Twna aniu maansei, zai kum zan kum naimei nunc ta kum sa e. Mei ta kum twna. Hei ta sa bammei, mei tuang chwn bammei hei, tabui kum tina tu the. Kuakloumei hei, Ravguangc Jisu Khrista rui na dinc nchamlou bammei tuang puat, kuakloumei puat hei, aniu kabah thay tak tuang mak khe. Kuakloumei hei tabui si cho, aniu thay tuang mak khe. Thay e de khou, Eli, kuaklou ngam makmei tuang mung twmei, paap twmei hei, khat sinai ni tuang the. Eli na khat kuaklou ngam puni. Hei ki thu, number one, kuakloumei hei, maansei baihmei nunc khang gaeng khang ram de. Maansei baihmei nunc khang, ai rui na kuakloumei pu, kuakloumei pui khang suaihiam mak e. Kakhang ai gay taanv talou tuang e. Katang khalou tuang e. Ai rui na meic ganv khat ta kuakloumei hei kamei chuzaenghna amanna lungc kan de twna swloumei tuang ram mak e. Maansei ganv khang puat kat gaymei tii tuang ram mak ge. Meic baihmei khang ram mak ge. Akhang de, nang khang de. Aniu ganv khat khat swna kuakloumei pui, kuakloumei pu khang kat kat swna aniu tii tuang de. Aniu rana aniu ta suaihiamlou tuang de. Hei kiu thu tu kum khou, aniu hei, aniu lungning khou, aniu chwn khou khum raumei tuang lungpumhmei rui na padik, khum khang nimei tuang chwn rui padik, heikummei ta aniu kasingmei tuang lungning rui padik, kamei, kamei ra ta kumlou ram tuang nat khat ram na ta aniu sw dat puni. Heikum sini, ai rui ram sini, Ravguangc tuang syang kai kan diu. Ravguangc rui ram si kaningmei, meic baihmei rui, meicpui khou tei kum talou ta kan diu, kamei ni zak ta kan diu, ryanra kan diu, katuang kan diu, simei guang kan diu, twmei tuang chwn, nkhum raumei tuang, khum khang nimei tuang chwn rui padik na, aniu hei ni lungpumh mak. Zip si zip, chui ri ri, zip thui ngam mak na. Lung thena lung a, mi tuang tw rui aniu tuang purik swna bammei. Neihla ni sini neihla pang ngam makmei. Mi tuang ta khat khou da rui tha. Aniu rana aniu ta karakna bammei. Aniu tuang purik swna phungc makmei tuang kaguay hei. Maansei ganv khat tei Jisu Khrista zaeng rui na ai kuaklou the. Akhou rui kummei tuang chwn, simei khum raumei tuang, khum khang nimei tuang chwn hei laalou khou, Ravguangc zaeng rui ai kuaklou the tw ra khou, nang tuang purik hei nthan la. Ravguangc ta Bumaengh rui na lungcloumei tuang kathay ta mathang, mathang, mathang pat kan the. Nang khang chuzaenghmei, amanmei, zip chui ri ri na makmei gayna, Khristian ta makmei gayna man puni the. Kamei rui na tabui tabui maengc nei khang tuang ta masini kuaklou kan the, luai tei ta luai the. Nang khang de, nang rana nang tuang puarit tei tinthanlou tuang de, nang rana nang tuang chuzaenghmei aman kamei tei thangc taw ta tuang de. Amanmei tuang panty khou nang khang lungctaw ta khang, hei tuang kuakloumei tuang mung khou tw rui nang khang gaymei panty hei lou taw lungc dat tuang de. Nang khang nang rana kaipat gaymei tiilou tuang de. Mi tei thay e tw khou, neihla, neihla. Maansei ganv khat rui kuaklou khang nei mak sini. Kuaklou i layna Ravguangc zaeng khou kuaklou ngam puni. Mbu layna mi tuang kuakloumei tuang taanv ta bam rap tu khou, nang khou neihlamei chwn diu gaymei chuzaenghmei nai rap tu khou, Ravguangc rui ni pilou khou tei nang nei kakhou alam mak Ravguangc, Pu Ravguangc khatni Kanac nunc aniu swmei hei alam nimei tuang thiak khou, kamei rui chwnmei kahawmei tuang thiak khou alam nuh the, kalum nuh the, suaihiam ni laa nuh the, tingkauh ni kumpui the, ringcsuangmei panty kani laa nuh the, adih kam gay kamei tuang thiak the. Tiki maansei ganv khat ta nang rui na kuaklou rap tuang, kuakloumeipu thu thiu sw tuang e. Thay thay bam tuang, nang rui kuaklou hei tu si. Kakhang gaymei mak e, nang khang gay gay. Heikummei zaeng kuakloumei hei, hei ti ningthuk riu. Ningthuk bammei ta tumei khang chau, kumna kakhang bailou the. Kumna raumei si raumei tuang, khum raumei tuang talou, talouna akhat bam tuang. Kuaklou ta kuan tuang, hualang a. No, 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 it's not. Kaniw khang ni, nang khang. Mi ta thay ta, aniu khou kummei tuang khat sina, Ravguangc zaeng khat khat kuaklou. Neihla, Ravguangc la lam e. Sa bammei ringcsuangmei panty kani, aniu ta kamei lung nungai bam ni the. Kumna, kaneimei khou kuakloumei twmei khou, tau hei, chamna tana kariu guang dat nai khang kumna kakhan e. Kuakloumei tuang taanv le, akhat le khat ta hap tana, kariu datmei tuang taanv, kum tei reconciliation tuang taanv e, kakhan makmei tuang lan de. Mi ta tu bai de, kuakloumei tuang taanv tu bai tak khat tuang de. Reconciliation kariu dat, chwncham lungcham marey khou tuang thiak ta takei datmei tuang thiak tu bai de. Kuakloumei hei sing e. Nang ti nang pu kanei hei tam hei, tam lana, bang khat ra puni, bang nai nai ra puni, kuakloumei taanv ta nuh de. Ai rui na, anow ta, Ravguangc zaeng rui kuaklou the, khung raumei tuang khat si mak khe. Ai kakhat ta simei ni ning dat lak khe, ramh khat si ning dat lak khe. Kamei rui talou kamei guay ta amu dat kan ta ai kuaklou the, tw rau khou, akhang gaengmei gaymei laa tau the. Ki, hei tw rui na, akhang the. Mi ta kuak, ai rui na kuaklou tina anei lungc kariu dat puni, nowpu sw dat puni hei tw mak. Maansei gay si nai de. Nowpu kakha khat ta khat ta kuaklouna, kaniw ta ni nimei saeng kan bai baina kumna lungc dat bam gay ni na gay de. Kuakloumei twmei guang ta kariu rui ni nowpu sw dat ni, sw dat ram ni the twmei tuang mak e tw pula e. Ki thu, kuakloumei hei, nang rana nang tuang puri tingthan, suaihiam laa tana, neihla zaeng gaymei tuang panty lungc tat kanmei. Khapui tu, mi now ni, tiki thu guang kariu mak e. Ki guang kariu ta khou, rey khou alam mapam guang a, nowpu swmei thiak ta, nam khatna, phuamling khatna naimei thiak tu mak guang ta khou tiki thu, Ravguangc rui na mei khang tu, kathiak khat salou ta ra. Ai thu, reyliangmei khat swna, maansei ganv khat ti hei, kalou sam kumna, mi tuang taanv, kuakloumei tuang taanv talou kan ni ta khou, mathang khou taanv dat nimei tuang, aniu hei lungpuam ni mak khe. Mi lung hei mi chuzaeng, chuzaeng a bammei ganv khou, kadaw khang nai tabui si tina, nang lung hei mi kabiu haklou tu, tabui lat si salou tu, tabui lat si mansam pan talou tu, tabui nungc talou kan tu, twmei tuang lam tei, kathay karayna, Ravguangc khou nganglouna kathay khang nai the, minna kathay khang nai the. Acham pan rui tabui sw twna mi nungc ta ta hei ti, meic mang khou kalung puma, kauna ata swzaklou sw tabui si ti, kalung puma tabui si ti sw, kakhang si nang tini, kakaipui le agay tini, kanac nunc le nungai mak tu nai tini, katuang office khou nungai mak tu nai tini, tabui si nai tina akhou hei ti lung puma thiu bam sw, twmei tei study sw khang nai. Kamei rui thayna thayna ata swzak ni, sw kasilou ni, twna sw tuni thangai mak sw tu cho, twmei tuang lam the, aniu kadaw khang nai the. Mbu layna, aniu rui ni twmei kathiak sw dat nuh ti e. Ai ni twmei tuang lam kiu akhang simei na, aning summei na, bammei ganv khou, ai ni kamei rui kum sa guang khou da ai kum sa dat puni dai, twmei tuang thiak ta, aniu kida bam nai the. Akhatni lungning thana, okay, kamei rui na kalung puma kum ai hei, ning sumna bam ganv khou ai rui na, sauzi makmei la sa tini, taanzi makmei tuang taanc la twna, chuang bammei tuang mai khou ta ai rui na, hei, bulou hap dat tini, Ai ni atuang part ni nai tini twmei tuang hei lungning sing na lungning than na kathay karai kage nai the. Kumna nang rui na thay makmei pu guay tei hei kai tho. Than da nimei tuang pu guay ta. Heikumna Ravguangc khou huayney de thu, Ravguangc le, asam pan la ai pary rau ni e. Kaganv gaymei tiilou o, khwan gaymei ni tiilou o twna, Ravguangc rui na nuhloumei lung, lungc khou kaganv gaymei, ganv khou tarai o. Sampan le, nai pary rau ni. Nai khanung nang ata hei ti sa kan e, ai kabiu hak the. Tiki mi tuang lam ta ai thay than na guang dat tuang dai, tabui sw si twna nang thayna thayna sw tini, thayna sw tini cho. Ai khat si lung pum tuang na le. Tiki samna na, nai lap la sw mak na, tam makmei hei gaymei the. Guang kariu da ni e. Kum zaeng khou guang kariu da nimei thu, hei tuang samnamei tuang taanv taanv thu nuh mak khe. Kum khou tu, twmei tuang kaphian kazanmei tuang mung hei, tanna sa mak ge. Ravguangc sa e, nchumhmei lat gaanvsai ganv khat samei hei, nzianmei lat kazanc sa ni de. Kum khou tu nchumhmei lat the le, aniu thu Ravguangc rui na, nang cham pan daeng ta samna ta rau ta ra, hu ra, bam dai. Cham pan nang ta kum kum ra ra, hu ta ra, ta ra, ta ra, ta ra, kara pandai, pandai ra, tu khou tu, ya, thai dai, ta mei, kariu ta mei tuang khou chimei khou. Hei kumna Ravguangc zaeng rui, sapan kumna Ravguangc the, kai hei nunc ta tu the, the. Tuang ta, nzianmei, kadanmei, gay dat kamei ta, kariu dat kamei ta, kahak chang. Aniu guangna, pary parou rau. Gaymei tuang la tam tuang e. Ravguangc rui sa the. Nang rui na nzianna kadanna gay dat khang swna, nang phay kan kan thaumei tei kamei rui swlou mak ge tu. Ganv sw ganv thau, ganv na ganv thuk ganv dung ta, ta ta rau. Mi khou tei si nuhmei ta phuamling khou sw rana, kalummei le kazaengna, phuamlingmei ni tuang zaenglouna kariu tuang ravsuai le kazaengna ta ta rau. Mi khou ta ra, sri nuh ke tu ta, nang cham pan tei, patlou ti tho. Mi khou ni thu e. Ravguangc rui na patlou ti tho tuang bam khe tho. Mi na ai Seitaan bangc di the. Mi na rav tha, rav ta tha makmei khang di the. Lani kasu ta ra dang duang ni duang ra dang. Patlou ti tho twmei tuang ram mak e. Ravguangc rui na patlou ti tho. Nang tat thei nuh mak khe nang. Church leader nunc tat thei nuh mak khe, phuamling ni ta kazaeng thei nuh mak khe, tu patlou ti tho tuang bam khe tho. Kamei hei nangniw le sa mak khe. Khrista khou phuamlingmei nunc le sa mak khe, kamei hei bumaengh panty khou mpeyna kha nsuanmei alau khatmei di the. Alau khat swna alau tuang tak ti de ni the. Nangniw rui na sa bammei la ta kamei dahak tang ngam mak khe. Zanc rau, nkhi ta ngam mak khe, zanc tei tatmei tuang ngam mak khe. Alau nunc rui na, nang guaymei tuang na tuang ma. Kakhang hei, Sunday school kahaw ta ni di the. Nzianmei ni nzian hian ni di the. Kati ha. Bahap tawmei ni bahap taw mulou ni the. Kadanmei ni muna kadanlou ni the. Ram guayna. Nangniw khat la khat swmei hei suang. Meipu ti hei, meipui ti hei. Kadanmei ni bu, nzianmei ni bu, bahap tawmei ni bu, ram guayna buna. Alau na tuang ma makuan ni bu makuan ni the. Hei kumna, nangniw rui na makuan, nang nzianna makuan rau, na kharap na khat dai tha da bu kha, nangniw le zuang cham da nuh puni. Mapung phamei ganv, nangniw lung kariu da nuh puni kum zaeng khou na. Mi na tei thu, alau, bumaengh khou alau na, di the twna ganv parou tuang e. Maansei khang sa tu ganv parou tuang e, Seitaan le kai na ta rau la di he, twmei tuang nai, ta la ni. Tipla re. Kum zaeng khou nzian nunc guay le, guangloumei tuang taanv hei mpeyna kha thuk e. Aniu, bumaengh nganvna amaan nuhmei tuang taanv e. Kuakloumei hei, ningkung rui khou, kalang rui khou, kuakloumei tuang meic rammei khou, nang kha khang de. Nang rana nang ta suaihiamlou tuang de, nang rana nang khang khuay pat gaymei tiilou tuang de, nang rana nang khang ta puri ta tingthalouna bam tuang de. Neihla zaeng gaymei tuang panty khou nang khang tui de tu, khat le khat ta, kuakloumei tuang taanv hei ta tuang na e. Ta nimei thau e, Ravguangc na khat sw kamei hei nthukmei e tw ta salou ni. Nkhamh khou, thay the aniu sei, tabui sw twna guang karui bam se. Kuakloumei tuang taanv aniu sai aniu pu nunc rui na Ravguangc zaeng khou taanc patlou tuang. Neihlouna baanv guang hei duipi duiba, nam padeih kamu, Assam, Nagaland kazaeng, karui ruina sei guangna sunlouna, aniu lungc bam tuang the. Ravguangc ta thuanc ku ngam mak twmei thu aniu khat khat za paan how. Phuamling pai bam sini, nam hei kazak pai bam sini, Ravguangc zaeng khou rui na aniu khatna de twmei hei nin pat dat ngammei hei, khat khat ta kuakloumei tuang taanv, saengkaeng khat ta hu twna aniu mi tuang taanv dai hei tang ngammei na hu mak tuang e. Gaymei twmei kiu, kuakloumei tuang ram gay tuang kathay kiu hei kummei khat the. Aniu tingkum padeih, thuk padeihna di e. Chwnchamv lungchamv mak kuaklou arina bammei tuang ganv khou, Ravguangc tuang suaihiam hei, chaningmei tuang hei nthangmei ta ai sw e, how e. Raring samei, chamna nunc tuang chaeng sini thing ngam tuang ni the. Aniu khat le khat ta kuaklou ngam mak nga, nuna mak bammei ganv khou, tiki thu, khat khat ta kuaklou ra mak khatni swna nzianmei tuang hei guang dat rap tu khou tu, chamna nunc khatni chaeng hei la chap tana dai hakna lang laalou ta the. Ta officer azuh pat e, professor azuh pat ding the. Chamna nunc hei result gaymei rana pat the. Phuamling khou hei, Ravguangc tuang Bumaengh rui na suang bam the, Ravguangc tuang Bumaengh rui na hei suang bam the. Charynmei ram gay the, aniu tuang lam hei mathay lana maansei guay rui na kena ai charynmei ram gay ding ni na phan bam the. Tingkum kathumh padeihna di e. Nchumhmei chaeng khat na di aniu phan thamei. Hei kiu thu, Ravguangc zaeng khou, kuaklou o, kuaklou the, khatna sw dat lak khou, nchumhmei Ravguangc tuang chwn kakiaknamei khat talou ra, suaihiam thu, mandai ra. Mi tuang, khat khat ta nzianmei tuang, kuakloumei tuang taanv hei mathang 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 taanv ra khou, charynmei tuang suaihiam kai puni the, nzianmei guay le. Ravguangc tuang suaihiam hei kai thau puni the. Hei tuang hapna di, nzuk khang chamdanv tho, twmei ta salou ni. Nkhamhmei ganv khou, khou kummei, maansei gaymei thu, khat khat ta kuaklou twna, neihlamei chwn rui na, kariu nimei tuang chwn rui na, padik nang ta khat guangna, lungcsuangna neihla bam ngai the. Tiki, khou kummei aniu, chaengdaihmei tuang zikzay kiktan tang khou, khou kummei, sei tuang pary tu kumna, Ravguangc rui na, nang tuang paek kuaklou, nang pou kuaklou twna nang rui na, maansei ganv khat ta thu akuaklou makmei twmei tuang lungning chwn nai bam e twmei tei thu, asei hei, nang khang gaymei timei tu the. Niam keyna Ravguangc e, kainimei nunc, baihmei nunc, ramei chamdaihmei, ruprian nunc, champan nunc rui na kuaklou kum ai ni, kuaklouna gaymei tuang panty kimbak tawna lungc ni the. Mi hei thuk hak puni tiki i lai bu di ke, akhang gay khang di ke, ai ni kuakloumei tuang panty kiu, kazapna, lungc chadana, mbap tawna lungc ni the twmei tuang chwn hei nai lana, taku khou twmei hei kariatlou ni the. Thowkumhmei, tumei, gaymei, alang thiak pha, karai pou, karai pei pha tei, maansei ganv khat ti hei ngam mak ra mak di nai twmei guay hei, Ravguangc zaeng khou niam key lana, ai ni sei thu, mi tuang kapammei tuang ngai lung khang, sw han patmei swna, alungning sing hang rui nang khum raumei tuang guay hei lagan ni the. Ravguangc tuang suaihiam kiu mbak mak, kuakloumei tuang panty hei alungning the twmei tuang ravsuai hei, khatni Ravguangc le ta alam kalaimei tuang panty naimei sw tu di tho twmei salou, heikumna tang kani the. Ravguangc Bumaengh rui swlou, thayloumei kathuicna khou, kachu haplou dat pu di tho. Heikumna aniu rui na ariu ta masa, Ravguangc Bumaengh rui lamluailou pu di tho. Jisu zanc khou, Amen. Thuanc ku the, aniu tuang pastor rui na Ravguangc tuang latkaeng nchumhmei, ringhmei latkaeng tei nzianna dincsuina dincloumei karuh khou Ravguangc tuang suaihiam buna tiiloumei sw kandiu. Kumna sei tuang kanv patmei ngai mi tuang khum akum ngai takaina bam nimei lungc khou, latpy asei ruina pa thauna padeih panguh lungc khou, sa bam nimei tuang duan guayna khou ni, Ravguangc ruina lamluilouna, kumna nchumhmei kuakloumei, nthuihmei kuakloumei tuang chaengluan khou tei, kumna arammei, namzuanmei nac nunc guay zikzay guayna ta zayloumei tuang message swna bam kandiu twna kumna salou ni e. Kumna tau thu aniu tuang taanv duan hei sua kei zay puni the. Kumna mi tuang mathangc khou ruina ntau presentation ganv tei, kumna program committee zat thangc ruina mi tuang ganv tei kumna guang laalou kan ni tho. Mpeyna khat neihla ding the, pary gaymei ni chulou twna. Guayna neihla hak bam gay kum the, zauc pat tiki nui rim rim ran di the. Ravguangc ta thuanc ku e, aniu tuang ngai hei gayna ta keyna bam the. Assam, Manipur, Nagaland, Makui Lungdi, Imphal, bam baih baih thangc rui guanglouna aniu tuang mung hei gayna ta keyna bam the. Kumna mathangc mathangc gayna ta key bam puni twmei lwm gaymei hei naina bam the. Mi hu khou information asaekc nga tiilou nina kumna ding thau pi tuang e. Reymei khou salou ni e. Aniu seiluan tuang ngai khou guanglouna bammei nzianmei kaguay, invitees kaguay, thukdiangna alu nunc kaguay tei, aniu tuang reception counter khou tei nzianlouna na register swlou pu o twmei tei tithaylou pi tuang e. Mi bam khou tei register swlou nimei tuang details hei saekc salou ni e. Aniu zanc hei hylou nina the. Aniu kaipu zanc tei hylou nina the. Aniu kaipu hei thow rammei cho twmei tei hylou nina the. Kumlana heipui bam khou nang guang a bam bammei hei tabui bam khou bam cho twmei tei nzianlouna na tithaylou pu o. Heina ram nga nang thei khou, nang le guang chammei hei maansei ganv zu guang cho twmei tei nzianlouna na nangniw zanc tei hy thaulou pu o twmei tei kage nai bi zaeng khou rui tithaylou pi tuang the. Kumna nthukmei khat swna tithaylou dat nimei ruina, nthuan tuang, kalanv tuang program khou tei, tei key nimei khou, lungding lana suaihiam neimei ganv twmei tuang nai e. Mi tuang khuang ganv khou tei, nthukmei tuang khuang ganv sw puni, thow puni, mi tuang khuang ganv khou tei absent swlou la riu twmei tei tithaylou pi tuang the. Asei Passover ngai ngaina bammei khou hei, suaihiam la nimei ganv nthukmei kiu mi ganv khou ti the twmei tei tithaylou pi tuang the. Khuang ruh kaimei ganv khou, kalanv tuang taanv duan tei kahow puni, mi tuang khuang ganv khou tei nzianlouna, tabui tabui tuang taanv azuh nai bam sini, mi tuang khuang ganv khou suaihiam lamei tuang ganv khou tei absent swlou puriu twmei tei committee rui machunmei tei meic guayna khou tithay palou pi tuang the. Kumna mi tuang khuang ganv khou tei, mi tuang kalanv tuang duan khou tei aniu suaihiam nai nimei ganv khou tei offering hei nai puni twmei tei salou pi tuang the. Offering hei aniu daeng khou usher nunc rui tei guang a kakha ni turam khe kummei riki offering box hei dungclouna bam puni. Mi tuang offering box khou tei kamei kamei rui tiilou nimei free will offering de. Ai thu tiilou khang sa mak khe, tii ni mak khe twmei khang thu namphu ram khe kummei tiki, ai tiilou ne, suaihiam la ni e twmei guay khang mi khou tei offering box louna bam puni twmei tei meic guayna khou tithaylou tuang the. Kumna aniu gin hei kabam kabam baina duna ni bam the, kummei zaeng khou ruina kalam khat swn tithaylou dat ni e. Aram nam zanei phay thangc Kahuluang twna kaumei bam thangc tei bammei gin nunc, alu nunc, ramh e thei gin nunc kaguay tei nthuan tuang lou thuan hei aram Kahuluang tuang church campus khou tei mess tuzangmei tuang bam sw puni the twmei tei tithaylou pi tuang the. Aniu mi tuang bam khou dumei pi zaeng khou ruina tat pat dat khang kung the. Lou thuan tuang service hei pung ruh khou de kummei zaeng khou ruina mi tuang ganv tei kai mak khou, aram Kahuluang church campus khou tei lou thuan tuang tuzangmei tei khou tei tiilou puni the twmei tei salou pi tuang the. Heina ram nga nthuan tau laanc pat nimei hei pung chakiu makhai khou laanc pat puni twmei tei tithaylou tuang e. Pung chakiu makhai khou tau laanc pat tang lana heipui bam khou pung ruh khou kai dat lana kalanv tuang service tei kahow dat puni the. Kumna aniu maansei gay bi zaeng khou rui, aniu khou sumei nuhmei zu ni nai bam nuh e, bungc su pi bauhmei zu nai bam nuh e, katuang katuang, kapumc khou guang tang makmei nai bam khou ni thei, aniu khang kage naimei puraeng, doctor chamdalouna bam e, arammei tuang PHC, health centre khou tei kumna chamdalouna bam e, khoutei kage naimei guay rui guanglou nuh e twmei ti tithaylou tuang e. Kumna tau kumna announcement tii mak bammei da khou, kaulou ni e, aniu tuang chairman ganv padeih, duan gay lasa salou kamei ganv padeih tei, ryanramei sini nangniw bam khou dingthaulouna hei za thangc ta guanglou pu diu khang zaenghuay e. Aniu tuang chairman ganv padeih tei ryanramei sini hei za thangc ta guanglou diu khang nangniw khang ramh katinamei tuang puat tiilou ni e, zaeng khou ta guanglou pu o. Kumna tei bammei da khou, active program swna nai bammei da khou, thowkumhmei kaganv la nimei nai thei, nei guang sini, mi tei tiilou ni tram khe, kummei ki lu swan sammei ganv twna nai e, mi khou tei tiilou puni twmei tei salou tuang the. Aniu tuang chairman ganv nei hei guanglouna bam the, ganv nei hei guang tang nga bam e. Kumna mi da khou salou da ni e, ngai lwn hei aniu karuh suina karuhlou khou, mi tuang ngai hei Christian tuang charuangc sw bi zaeng khou ruina, Christian tuang charuangc e twmei tei meic guayna thaylou o. Ngai tuang hall daeng guay hei Christianmei nunc rui tat bam bu de twmei tei meic guayna thaylou kho twmei tei, meic guayna rui how pat nuh khang, meic guayna rui karamlou o twmei tei salou ni tuang the. Announcement hei luai cham mak ge. Kumna bam khou, aniu tuang chairman ganv padeih themei hei, kaniw ruina aniu khang duan gay tuang latkaeng gaymei tini azuh sasuina salou the, kaniw ta mpeyna thuanc ku the. Heina ram nga, kaniw paan khou ruina asei hei, aniu gayna, kaanv patmei tuang ngai hei ngai towna bam tuang the. Kaniw ta chakhwang sw e, kaniw ta thuanc kulou e, guang bammei kaguay ruina, khatni kaniw ta nzian e twmei tuang lwn tei mata khan kha lialou nina kau guang tuang e, kaulou tina guang dinglouna bammei chairman guay ta thuanc kumei ndauh the. Aniu tuang chairman guay khang nzianmei pui nei tei ruina mathangc mathangc swna lui makmei tuang puat khwan sini tiilou pu o. Kumna kaniw tuang hak khou ruina, aram kailuangc hei ni, saengthau daithaumei khou puni the, bumaengh tuang luan khou ni the, meic kem kem tang a lungmei sw di kho twmei tei, kaniw khou ni salou tuang the. Thuanc ku hak the, aniu tuang chairman guay tei, aniu bam laalou bu pu tho. Aina thuanc ku the, kaniw paan khou ruina ngai gayna ngai bam tuang the. Kumna mathangc khou announcement khat tiidau da ni e, aniu tuang reception counter khou tei, aniu tuang Chaengdai Namvzwan Passover tuang calendar gaymei zuanna bam e, zuan thuay tuang ni ramh mak ge, tiki guang laalou nuhmei guay guang laalou o twmei tei salou tuang the. Kaman hei lupa phat khat khatna kan tuang e, mi tei tiilouna laa nuh the. Heina ramh nga, aniu tuang reception counter khou tei lairik book gaymei asaeklouna bam e, kaman hei huang hak nga zuanna bam e, lupa pheynei ringuna re twna kumna salou e, hei tei ni laalou diu khang tithay tuang e. Kumna aniu tuang campus, aniu tuang hall daeng guay hei dustbin lou nuhmei bam guay khou louna bam e, mi kaguay tei maintain swsuina swlou pu o, phay kei kazi makmei tuang guay tei kapaengc khou phaylou riu, kummei ki dustbin khou phay suina phaylou o. Mi tuang kailuangc hei nthan thingmei khou state level khou nganvna most cleanliness village twna laliang kaneiloumei tuang kailuangc the. Mi zaeng khou rui aniu kapaengc thangc guangmei guay kadai swna, hui lungc rey bammei nunc thu nthanna lungc bam the. Sei guangmei kaguay ni nthanna bammei bam ti hei, se kia khatna si phay kalou mak nga tii nthanlou kho twmei tei meic guayna khou karianmei tuang the. Kumna mi tuang service hei luai sini, aniu lu swan chammei ganv twna naina bam e, mi ganv khou tini bam suina bamlou o. Sei lu swan chammei ganv khou, lan pat nimei tuang, kahouhmei tuang swna, aniu rui nzianmei, meicsai swmei, Meidipingpu, Assam thangc rui guangmei, mei ruina kaganv laalou puni, mi tuang ganv khou tini meic guayna rigunna bam pu khou. Kumna nthuan hei, khatni kadauh hei ni kumna ngaina ta kaina bam ni the. Kumna bammei lungc khou kage naimei information tiilou twna gay ni tuang nai the, kumna karak karak khou tii dana bam ni the. Kumna ai rui silou nimei lang thu khui rui luailou the, thuanc ku the. Suai mak the, kumna puat hei tii khana gay di e. Tii luai le ni bam tuang the ki, nai bam dat di e. Manzianmei aniu tuang pastor, Chaengdai Namzuan churches khou bammei pastor kaguay tei, zianlouna, tat patlou pu o, hei bam thangc zianlouna guang dinglou pu o. Aniu tuang pastor guay the, taguang bammei kaguay hei. Hei di ni. Aniu tuang pastor guay ti hei, mpeyna thuanc ku e. Kaniw hei, galau simei rana di e, mpeyna kha active swmei, kaniw pumtan karemei pastor nunc the, mi nunc paan kha rui sei hei Passover hei ngai tow tuang the. Kaniw tuang lungning khou Ravguangc rui kahilou twna, ram Chaengdai Namzuanmei hei, chwncham lungchamna Passover ngai mak ge thei nuh mak khe twmei kaniw lungning khou tining palou twna, tining paloumei tang tei kaniw rui taanv ranvna taanc thau dat lana, sei hei Passover ngai hei kaniw paan khou rui tiguang tangclouna bam tuang the. Kaniw ta thuanc ku e. Kaniw rui mpeyna kha tan talou e, zip khang thay mak, tu khang thay mak nga. Bu padeih panguh hei kumna karam mak guang tuang the kaniw paan khou ruina. Mi tuang ngai, ngai towna bam tuang e, thuanc ku e, nzian e, chakhwang sw e, nangniw tei twmei tuang lun, aniu meic guayna rui lianloumei tuang dam tei tau lana bam tuang e. Kumna pastor hei, pastor reymei khou pastor Kadizuan Gaengmei, kaneimei khou pastor Ringbi Phaumei, kathumhmei khou pastor John Paanmei, padeihmei khou aniu tuang catechist tei ni guanglou pu o. Catechist Namngaekdai Gonmei, pastor Rapalung Gaengmei, pastor Nganzinnang Gaengmei, pastor Kailuangga Gaengmei, pastor Kinbuanang Gaengmei, pastor Tagupou Phaumei, hei kaguay hei meic guayna guang ding tanglou pu o. Mi kaguay hei aniu tuang gaengpouc nunc the, Chaengdai Namzuan churches khou gaengpouc swna bammei kaguay the. Kaniw guay tuang guidance bangc khou taanv hei mpeyna taanc gay ding e. Mpeyna kha idea gaymei nunc e, Ravguangc tuang maansei nunc ling kiu e twmei kumna how patmei tuang nai e. Kaniw ta chakhwang sw the, thuanc ku the twmei tuang dam hei kumna laalou khou, reyliangmei khou pastor Kadizuan Gaengmei kakhang tiilou pu tho. Phey plus memento tiilou pu o. Kaneimei khou pastor Ringbi Phaumei, phey plus memento tiilou o. Kathumhmei khou pastor John Paanmei. Padeihmei khou Namgaekdai Gonmei, Catechist, Mary Immaculate Catholic Church. Phey plus memento. Panguhmei khou pastor Rapalung Gaengmei, Bamgayzaeng Baptist Church. Phey plus memento. Kailungga Gaengmei, pastor, Chaengdai Namzuan Central Church, Tamenglong. Nganzinnang Gaengmei, assistant pastor, Kahulong Baptist Church. Kinbuanang Gaengmei, associate pastor, Bamgayzaeng Baptist Church. Hei tang khou Tagupou Phaumei, assistant pastor, Chaengdai Namzuan Central Church, Tamenglong. Hei guay hei the, aniu tuang pastor nunc, kaniw ta chakhwang sw e twmei lun hei kumna lianlouna bam tuang the. Kaniw dingna bam khou, dungc a bammei guay ni ramh khat tiilou khou, kaniw khang ban hiu daina hiulou da guay khou. Thuanc ku the pastor nunc guay, nangniw bam laalou dap tho. Pastor ganv charuk tei thu bam khamlou o. Pastor ganv charuk tei bam khamlou o. Catechist ti le. Pastor ganv charuk ta. Ganv charuk ta, ganv charuk ta. Pastor nunc lang ta. Tii khatna gay di ke lazi ha bam e. Mi hei, mi tuang puat hei ni tiilou kham tho twna, tii guangmei nai twna tiilou kham the, aniu runzianmei, za thalik, kamei rui na, mi tuang puat hei, aniu tuang pastor nunc khang tiilou o twna, tiilou tuang the. Kumna, niw zan hi la the. Niw tuang pastor Bamgayzaeng khang tiilou tho. Pastor Ramlalong, Baptist Church. Pastor Chengdai Baptist Church, Chengdai Namzuan Centre Church. Pastor Chengdai Baptist Church. Pastor Kahulong Baptist Church. Catechist, Mary Immaculate Catholic Church. Hei lang the, ni runzianmei za thalik kairu khou ni Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw kan di tho twna salou ni tuang the. Thuanc ku the. Thuanc ku the, aniu tuang committee nunc za thangc ruina presentation ganv tei laalou kan the. Kumna tau thu aniu tuang taanv duan hei luai pat kan sw puni the. Aniu luai pat ni khou aniu huayney nchamc nimei hu khou hei, aniu Ravguangc ta thuanc kumei tuang lu swna, aniu swalou nimei tuang lu tei hymdaih lu khou, number 377, Kuakloumei Chuzaeng Leng Ngamv, mi lu hei meic guayna theu ding a swalou puni. Swanna dungc kai dat kani tu thei aniu meic guayna kalum puni, meic guayna huayney puni. Kumna huayney nimei tuang point ta khat kaneina khang salou ni, aniu tuang khum ngai hei tasuak kai makpui san khou Ravguangc ruina zaylouna bam khang kumna aniu mi tuang duan khang tiilou khou kumna meteorologist theilayna nthuan kadauh hei ting ni kai bam nuhmei tuang ni nai e twna ni kumna tu sa bam e. Mi kummei tuang guay tu kini tingnai ruina aniu tuang neihla zinggaymei tuang khum ngai tei hei tikai tirou nuhmei tuang ngamv guay tu Ravguangc ruina ni zay halou khang aniu mi khang ta ni aniu ningtowlou khou ning e. Kumna baihbaihmei, kamei kamei ningtow patmei, baihmei huayneylou twna gay nimei tuang lam guay tei ni kalum khou kalum nina, nkhamhmei tuang amen tei aniu tuang Pastor Singkhiu Khwan Nang Phaumei, Singkham Baptist Church Imphal ruina kumna nkhamhmei amen kumna tiilou puni. O, meic guayna theu dinglou khou. Pou Ravguangc khou neihla ni tho, zingpiu lan kai sa tho, kalat khou lungmei khou naimei, nganv makmei lan sa tho. Kumna information khatna khang tiilou ni e. Mi kiu thu alu nunc guay tei mi tuang service hei luai pat sini lu swan ta da khang kumna bam karianglou o twna ni thaylou e. Mi tuang hall khou bam karianglouna bammei thei kabam tei nangniw khou salou dat pung the. Cham nimei bam tei kumna lu nunc guay tei mi tuang service luai kan sini mi tuang hall khou bam karianglou o twna tithayloumei tuang sandiauloumei tuang e. Kumna salou khoumei tuang lam guay ta aniu mak guayna kalum khou huayney khou kumna khamhmei tuang amen ta aniu tuang pastor, Singkham Baptist Church tuang pastor rui na khamhmei amen twna tiilou puni. Mak guayna kalum khou. Hei ngamparymei aniu Pu, Abraham, Isaac, Jacob Ravguangc, aram chaengdai namzuan khatni chaengdai zikzay ta zay kaloumeipu, Passover kaipouc, nang zanc hymdaihmei sw diu. Nang tuang zauzian gaymei paan rui na, aniu mi tuang tingzin kahouh reymei tuang service hei kahouhmei khou tei thauna, tat suak kailoumei nganvna nang rui gayna nduangloumei khang ta daina thuanc ku the. Aniu asei hei guang bammei guay rui na, Poubauhmei nang ta thuanc ku lana, aniu neihla nchammei tuang kum ngai hei ngai taw the. Ringhpouc nang ta daina thuanc ku the. Pary gaymei ni, gaychamv dinhpouc aniu tuang oja khou rui na kuakloumei tuang pary gaymei chulou the. Mi hei aniu chuloumei na ramh mak nga aniu tuang panty khou mi tei taanc pat ngam khang nang rui aniu khang pumtan tiilou dat pu diu khang nei nang khou hei nai pi tuang the. Asei hei kahouhmei tuang tingzin na di e. Nthuan hei ni kumna aniu kadai swna kumna takeina bam puni the, luai makpui san mathangc mathangc. Mi takeina bampui dak lungc khou aniu khang tingnei zaha zaralou khang ni Ringhpouc nang khou huayneylou kan the meic gaymei rui na. Nang rui mi guay ta nkhalou puni the, aniu tuang duan guayna gayna tat kei khang khalou puni the twmei aniu lwm gay the, Poubauhmei Jisu. Aniu tau thumei tuang bam khou rui na, kakai kakai tat datmei ni nai puni the, kazi kazi bam zuan tat datmei ni nai puni the. Aniu kum tatna bam khwan sini, aniu ta nang tuang Bumaengh Nthanmei khatni nang tuang tingkauh baanchara rui meic katana talam luailou tho twna Poubauhmei nang khou aniu tuang panty tiigualou dat pui tuang the. Aniu tuang duan niang saeng nai bammei guay ni nang rui na aniu ta lamluailou datna gayna kaluaina kai dat ngam khang ni khalou tho. Tau thu, aniu Pu Ravguangc khatni Poubauhmei Jisu Khrista tuang nzianmei, zauzian, khatni nang tuang chuzaenghmei tei aniu meic guayna khou tau khatni tingsaengzaeng khang lamluailoumei sw di tho. Amen. Hello. Active service ta thu gayna luailou the, kum khwan sini aniu mata khat lu swan sammei ganv hei nai puni the. Asik bam khwan sini meic guayna kheng samlouna, meic guayna neihlana Ravguangc ta thuanc kuna lu swan samlou khou, kummei khwang ganv hei aniu laatow dat ni sini laatow dat lak ge kum zaeng khou rui meic guayna